lohe. Chicka boom boom pow. Chicka choo. Maybe Whoa, not. Whoa, whoa. Choo choo. Kumu Kihapai, hiki ke lohe. Ah, ʻo ia, mahalo. Ke. Yeah? Welina ke aloha e ka paikaleo! Whoa. Pohā, pohā, ʻo wau nei ʻo Ipu. ʻO wau nei ʻo Leo. A eia lā, ua kūkulu ʻia kā māua mau ipu leo. ʻO ia. A ua ola kākou ma kahi paikaleo nei. ʻAe. Ua Punalau ke aloha e nā hoa makamaka i ʻākoakoa mai nei i ke kahua kula o Kapiʻolani Community College. No laila nō ʻo māua ʻo Kaipu lāua ʻo Leo, a e hoʻolauna ana māua i nā kamaʻāina o kēia kahua kula. Na lākou hoʻokahua kā kākou papahana o kēia lā. No laila, eia nō ka welina ke aloha iā ʻoukou pākahi a pau. Aloha. E hō mai ka paʻipaʻi lima e ke anaina, ke anaina hoʻolohe, ke anaina nānā, ke anaina nanea hoʻi i ke ola ʻōlelo Hawaiʻi i kahi kula nona ka inoa ʻo Kapiʻolani Community College. Aloha mai kākou. ʻO Misaki Takabayashi koʻu inoa. ʻO wau ke poʻo kula o ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani. He haʻahaʻa wau e hui pū me ʻoukou i kēia lā ma kēia wahi koʻikoʻi e hōʻala ʻia ai ka leo, ka ʻike, a me ka naʻau o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui loa iā ʻoukou pākahi a pau i ka hana nui e hōʻola i ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. A no ka ʻae ʻana iā mākou e mālama iā Pai Ka Leo, makemake nō hoʻi wau e paipai aku i nā haumāna puka mai nā kula kaiapuni Hawaiʻi, ʻAha Pūnana Leo, a me kuna, kala mai, a me kula kaiaʻōlelo e komo mai a aʻo ma ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani. Haʻaheo nō hoʻi mākou i ka hoʻokipa ʻana iā ʻoukou i ko mākou kula nei. Mahalo. A ʻo ia, mahalo piha, hoʻo, hō mai ka paʻipaʻi no ke Kulanui o Kapiʻolani nei, ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani nei. Mahalo nui iā ʻoukou ka hoʻokipa ʻana mai i kēia papahana ʻo Pai Ka Leo. A aloha nui nō hoʻi iā ʻoukou e nā ʻohana i mumulu mai nei, i neʻepapa mai nei i ke Kulanui o Kapiʻolani e pai aʻe i ka leo o ko kākou lāhui. ʻO ia. A ʻo ia, a no laila, he wahi leo aloha kēia iā ʻoukou pākahi a pau, a he hoʻomaopopo pū kekahi. A no laila, e ka ʻohana, pāpā ʻia kekahi o nā mea ma nei kahua kula, ʻeā? ʻAʻole hiki iā kākou ke holo papa huila, ʻaʻole hiki iā kākou ke holo kaʻa peke, A ʻaʻale hiki iā kākou ke holo paikikala e nā scooters me ka skateboarders a me ka paikikala, ʻaʻole hiki ke holo e ʻoluʻolu e hele wāwae, ʻeā? No laila, he wahi hoʻomaopopo, if your keiki are on any of those items, um, please kindly ask them not to holo on the bicycles and the scooters and the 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 skateboards. All the meas. All the meas. Yeah, nogo ʻaʻole e holo aku, holo mai. Okay, he, he ʻāina hele wāwae nō hoʻi kēia. Mm -hmm, use your legs, activate. A, ʻaʻole ʻo ka hoʻoikaika kino ka pahu hopu o kēia ʻākoakoa ʻana, ʻo ka pai ʻana i ko kākou leo kā kākou pahu hopu i kēia lā. No laila, ma kēia makeke holoʻokoʻa, ua, ua piha ʻū A ua kūkonukonu ko kākou hale i nā kālepa nāna e kūʻai aku i kā lākou mau mea ma o ka ʻōlelo kanaka, ma o kā kākou ʻōlelo, ka ʻōlelo hiwahiwa o ko kākou lāhui. No laila, e, i loko nō o kēia papahana ʻo Pai Ka Leo, e pai ʻia ana ʻoukou pākahi, paipai aku, paipai mai, e ʻaʻa i ka ʻōlelo, a e mau ka ʻōlelo ʻana i loko nō o ke kūʻai aku, kūʻai mai, me ke kākoʻo ʻana hoʻi i nā kālepa like ʻole i ʻākoakoa mai ʻaneʻi. ʻO kēia papahana, ʻo ka nui o ke kālā hoʻoulu ʻia ʻana ma ʻaneʻi, he mea nō ia e hoʻi ana i nā kula, nā kula kaiapuni. No laila, e ʻaʻa aku nō kākou i ka ʻōlelo, a e ʻaʻa aku nō kākou i ka pai ʻana i ka leo. ʻO ia nō, a he wahi leo mahalo kēia, no ka mea, He, he ʻohana kākou, noho ʻohana kākou, kōkua ka ʻohana kekahi i kekahi, a he wahi leo aloha, he leo mahalo kēia i ka ʻohana Krug. E paʻipaʻi lima kākou, no ka mea, ua makana mai a ua kōkua nui mai lākou i ke kūkulu ʻana i ka pahu hoʻolele leo e hoʻolele ʻia ai ko kākou leo nahenahe i kēia lā. Mahalo nui i ka ʻohana Krug. ʻAe, mahalo hoʻi i ka ʻohana Krug. A eia hoʻi kekahi loina o ka ʻohana e like nō ia me ka ʻōlelo noʻeau kuʻuna. ʻIke aku, ʻike mai, kōkua aku, kōkua mai, pēlā nō ka nohona ʻohana. No laila, ʻo nā keiki a pau nāna ʻākoakoa mai ma ʻaneʻi, ʻo kā kākou mau keiki nō ia. No laila, e kōkua aku kākou me ka mālama ʻana i ka maluhia a me ka palekana o ko kākou noho pū ʻana i kēia lā. ʻO ia nō, a he hoʻomaopopo pū kēia, pāpā ʻia ka puhi ʻana ma nei kula, ka puhi paka, ka vape nō hoʻi, ka lāʻau ʻino, ka lama kēlā ʻano. E mālama kākou i ko kākou ʻano Hawaiʻi, ko kākou ʻano kanaka makua, a e hana pono kākou ma nei pai ka leo. He ui, he nīnau, a i hea ka lua? Inā puʻu kiʻo paha ʻoe, puʻu mimi paha ʻoe, ai hea lā ka lua e kuʻu ai ka nae. A ai nō ia ma ʻō aku ma kahi o kēia hale ʻilima e ʻike ʻia ai he hōʻailona e kuhikuhi ana aku iā ʻoukou. ʻO ia. A e hele kahi e hoʻopau pilikia ai. Mai hoʻopau pilikia ma luna o kēia mauʻu, nānā i kēia mauʻu nani. ʻAʻole kākou he poʻe holoholona. ʻO ia, mahalo. A no laila, nui koʻu aloha i kēia mau wāhine ʻekolu e mele mai ana no kākou, e pai ana i ko lākou leo nahenahe maoli nō. A hauʻoli wau no ka mea, kekahi o kēia mau wāhine no koʻu ʻaoʻao o ka mokupuni, no ka ʻaoʻao komohana nō hoʻi. We had to take plane to come over here on time. Was one big huakaʻi hele ka hōʻea ʻana mai i Kapiʻolani nei. E ke kupa o Nānākuli, pehea mai nei e ka hula? A no laila e ka lehulehu, e hoʻonui mai ka paʻipaʻi lima no kēia mau wāhine leo nahenahe e mele aku ana iā ʻoukou. Ahe mālie. Mahalo nui. Mahalo. All right, let's see. Check, check. 1, 2, 1, 2. Test, test. Test, 1, 2. Test, 1, 2. Check, 1, 2. Test, 1. What do we say? Ho'ike. Aloha kākou. Welcome to Paekaleo. Mahalo nui for our wonderful waha ʻōlelo. So nice to see all of our hoa ʻōlelo Hawaiʻi ma'aneʻi. We are Ahe Malie. We're going to be singing some songs for you folks. Hopefully you guys can sing along, dance along, and just have a good time. Ah, there it is. The heartbeat of our group, Miss Moana Maeva, over there on the bass. Aloha. Right in the middle, on ukulele, we have Kahula Pili Aloha. Aloha. And obo no o ka iu kanehailua. We gonna try 'em. We could be together in a little hula heaven, having dreams of love. So gay and free together in a little hula heaven under a koa tree. Days would be lazy and sweet be crazy. Skies would grow hazy above, and we'll be alone together in a little hula heaven under a silvery sea. We could be together in a little hula heaven, having dreams of love. So gay and free together in a little hula heaven under a koa tree. Days would be lazy and sleepy crazy. Skies would grow hazy above, and we'll be alone together in a little hula heaven under a silvery sea. In a little hula heaven, having dreams of love. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Sing along if you guys know this one. Stand by me, stand by me. Let's try this. Maka ʻōlelo Hawaiʻi. Kū like mai, e kū mai, e kū, e kū mai, e kū pili mai, e kū lei, kū like mai, e kū pili mai, e kū, e kū mai, kū pili mai. If the sky that we look upon, oh, should crumble and fall, or the mountains should tumble to the sea, what we not gonna do? I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. Here we go. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. E kū, e kū, like mai, e kū, pili mai, e kū, e kū mai, kū, pili mai. Just as long, just as long as you stand, stand by me. There's a boy on my mind and he knows I'm thinking of him. All my way through the day and the night, the sunshine above me. Well, he's been gone for some time, but I know I truly love him. And I'm singing this song, hoping he'll be back when he hears it. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning, sha la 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 la, sha la la in the sunshine, sha la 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 la, sha la la in the evening. Oh, oh, sha la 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 la, sha la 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 la, just for you. But if your love's gone away just like mine, I feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet day, no one knows you'll return, and you'll be happy. Shout it sweet in a song. Listen to your heart, it is singing. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning, sha la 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 la, sha la la in the sunshine, sha la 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 la, sha la la in the evening. Oh, oh, sha la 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 la, sha la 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 la, just for you. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning. You guys sound good. Sha la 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 la, cha cha cha, sha la la in the sunshine. Sha la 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 la, sha la la in the evening. Oh, oh, sha la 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 la, sha la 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 la, just for you. Sha la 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 la, sha la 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 la, just for you. Sha la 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 la, sha la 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 la, just for you. All right, check, check. How's it sound out there? Oh, mahalo again to the Ohana Krug over here. I think, how you doing? Good. Okay. You know, we were here last year and we did sing a hula song, and I didn't realize that there was a little hula dancer that was out there by Hiwa Creations. I was trying to look and see if she's over there because I saw her in Waimea again, and she's so freaking cute. She's cute ke loa oia. Let's see. I don't see her. Huh. We'll just... Okay. Well, if you guys know who I'm talking about. Yeah, her name is Hiwa, I think. Yeah, little baby Hiwa. The little sophisticated hula girl from Waimea. Yeah, she's over there, yeah? Okay. Paging Hiwa. Huh? Oh, Hiwa's Creations. Okay, over there. Oh, she's eating. Okay, fine. We'll do another song then. All right. I'm going to slow it down a little bit. Take us over to the west side of this beautiful island, to the beautiful Palehua. Kalehua going out to the Ohana Krug. Hoo-ha. Okay. Okay, wa ua ua pau ka ʻai ʻana ʻaʻole paha. Maybe if we sing this song, she'll come up here. There you go. Hands on your hips, back do your hula. Oh, there you are. So this, you want to do the aloha we kula, aloha we. Okay, here we go. Little hula flirts, a little hula flirts in hula skirts, winking at the boys in aloha shirts. That's the way they do it. The aloha we kula, the iki hula around the eye, my my my. Take a detour in Hawaiian style. That's the way they do. The aloha we kula. What a brand new step you can try and match. Tutu open in the total touch. Hey, clap your hands, music's grand. Do the ami ami for the girls in the back. Hey, beat that drum, dum dee dum. Wiggle in the middle, it's a lot of fun. That's the way they do. The aloha we hula. Let's go from the top. Little hula flirts in hula skirts, winking at the boys in aloha shirts. That's the way they do. The aloha we hula, the iki hula around the eye. My my my, take a detour in Hawaiian style. That's the way they do. The aloha we hula. What a brand new step you can try and match. Tutu open in the turtle patch. Hey, clap your hands, music's grand. Do the ami ami for the girls in the back. Beat that drum, dum dee dum. Wiggle in the middle, it's a lot of fun. That's the way they do. The aloha we hula. That's the way they do. The aloha we hula. Woo! Have a nice round of applause for our beautiful hula dancer. You go, girl. How you doing? Hello. Rana hana ho ka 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 uluwehi o ke kai. You remember that ho'omana'o oi pa? A'ole paha. That's okay. Let's give another round of applause. Ho mai ka pa'i pa'i. You go, girl. Oh, you want to hula again? No, okay. Mahalo ho'i. Aw, see, I told you. So good job. Just right there. Boom. Just hit it. You just know. She got the hula in her. Okay, we're going to go ahead and do our last song. We wanted to mahalo all of you folks for being such a wonderful audience. And of course, all of our KU the brand peeps, Kaleo, Kahoku, family, all of you guys, mahalo nui for the kono again. We are Ahe Malie, and we were going to share a song with you folks that our dear friend Hoku Komake'e Aina wrote for our group. But before we go, I'm going to go ahead and introduce us one more time. On the bass, Ua lohe. A ʻo ia, a no laila, hō mai ka paʻipaʻi lima, eia hou mai nā wāhine o Ahe Mālie. Mele hou mai nō. Okay. Oh, mahalo. I forgot to say aloha to all of the ohana that I see out there, all of my friends and my hoa papa, and of course my keiki out there, wherever they are. Aloha, hi, keoho, and ehu. Once again, we are Ahe Malie. It's such a pleasure to be here with these two mamas. Thanks, you guys. It's been fun. All right, stick around now. There's going to be all the keiki doing performances. But for now, sing along with this one. Here we go. Ay, ay, ay. Ay, oh, oh, oh. Oh, oh, All right, let's go. Haina. Haina ia mai. Anakapuana. You guys know what to do. Ai, ai, ai. All right, let's sing this one all together. Here we go. Haina ia mai. Anakapuana. Anakapuana. Now just hold that note. Ai, ai, ai. Go up there, girl. Get it, get it, get it, get it, get it. Okay. Mahalo nui. Aloha. A hō mai ka paʻipaʻi lima no Ahe Mālie. A ʻo ia, mahalo piha e nā hoa wahine, nā makuahine ʻōlelo Hawaiʻi ʻo hoʻi ia. o Kaʻiulani Kanehailua, o ka hula pili aloha, A, a ʻo me ia. Moana Maeva. Keu Aloha. hoʻi a ka hiehie nā leo e i kau akula i ka ʻiu o ʻŌlauniu. ʻO I ia. ahe ahe mai nei i ka ʻO ia. Piʻolani nei. Ah, mahalo nui e Ahe Mālie mā. Nahe nahe maoli. Ah, no laila, pehea kākou e ke anaina? Mai ka ia nei? Ai? ʻAʻole wau piliwi. ʻAʻole wau lohe iā ʻoukou. Pehea kākou? Ke mai? Maikaʻi! Oh, Ka makani o mahalo. Kohala. ʻO ia nō. Mahalo ka hōʻea nui ʻana mai i kēia hanana kūikawā o Pai Ka Leo. A mahalo pū wau i kēia wahi peʻahi lima nei, na Keu the Brand. A, ʻo wai lā ʻo Keu the Brand? ʻO wai lā? ʻO Keu the Brand hoʻi ka poʻe nāna i hoʻolaukaʻi i kēia papahana a kākou i kēia lā o Pai Ka Leo. E hō mai ka paʻipaʻi no ka Hōkū a Sing a me kona mau hoa kākoʻo ʻo Keu the Brand. E ʻole lākou e noho ai kākou ma ʻaneʻi, no laila, iā lākou nō ko kākou leo, ko kākou kipona aloha, ko kākou kipona mahalo. Mahalo a nui iā ʻoukou. A he leo aloha a he leo mahalo pū kēia iā ʻŌiwi TV. Mahalo nui iā ʻoukou ka paʻi wikiō ʻana i kēia, ka mālama ʻana i hiki ke hoʻolele ʻia ma hope a mālama no nā hanauna e hiki mai ana. ʻAe, a mahalo hoʻi iā ʻoukou i ka paʻi kiʻi ʻana i ko māua mau ʻaoʻao wīwī, ʻaʻole ko māua mau ʻaoʻao um, You know, fluffy. Mi, kaumaha hoʻi. Bryson, ua lohe ʻoe? Yeah. Yeah, ʻaoʻao wīwī wale nō, ʻAe, eh? hoʻokahi wale nō Okay. ʻaoʻao wīwī e ʻike ai ʻo ka lihi. A pehea hou aku kākou e hōʻike ai i ko kākou mahalo? E mahalo aku kākou i nā kālepa nāna i ʻākoakoa mai A e aloha nō hoʻi hoʻi i nā kula kaiapuni i ʻO ia. kūkulu aʻela i ko lākou mau hale peʻa e kūʻai aku ana i nā mea inu a me nā mea ʻai paha. E laʻa ʻO me ia. ka Pūnana Leo o Waiʻanae, ka Pūnana Leo o Nuʻuanu, a me kekahi mau ʻohana hou aku, ka Pūnana Leo o Waialua e kūʻai ana i ka ʻaikalima. No laila, inā Ooh. pāheahe mai ana ka makani a ʻike mau ana ʻoe i ka ʻīnea o ka lā e kūkulu mai nei me ke kalaʻihi, e hele aku ʻoukou kiʻi i kā ʻoukou haukalima. ʻO ia nō a e ola nō kākou, no ka mea, kohu mea lā, ua mae ʻoukou i ka lā. ʻAe. ʻAʻole paha ʻoukou noho ma Waiʻanae. ʻAʻole paha ʻo Must be ka Koʻolau ʻoukou. ʻAʻole paha ʻo Kalākaua ma ke anaina i kēia lā. ʻO ia, ʻo ia hoʻokahi ka pua mae ʻole i ka lā. ʻO ia nō. E noho ana i luna o ka Piʻolani nō hoʻi. Oh! Wīhā! Leahi! A ʻo kekahi poʻe hou aku, kahi poʻe kālepa hou aku a ʻoukou e aloha aku ai, ʻo ia nō hoʻi ʻo Kākou Collective, Hiwa Creations, Lilia Poliʻahu Studio, Noʻonoʻo Hana, Hōʻailona, Hawaiian Accessories, a eia nō kahi poʻe kālepa i pili paʻa kuʻu puʻuwai i ka Protect Kahoʻolawe ʻOhana. Eō! A e hoʻolauleʻa ana, e kulāia ana hoʻi, 50 makahiki o ke aloha ʻāina i pae akula i Kahoʻolawe lā. No laila, okay. No laila, eia nō mākou ke hoʻolauna nei māua ʻo Leo i nā Pūnana Leo o Oʻahu. E hoʻohanohano ana nō hoʻi iā Kumu Pūnohu Mead, iā ia i ola i ka Pūnana Leo ma Kauaʻi. A eia aʻe kā lākou ʻōlelo hoʻolauna. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi a e mau ke ola o ka mauli Hawaiʻi ma kona ʻano iho he Hawaiʻi. Me ke aloha pau ʻole a Kumu Pūnohu Mead i ola ai ka Pūnana Leo o Kauaʻi. He kumu ʻōlelo Hawaiʻi kūpaʻa ma ke aloha i ke Akua, ke aloha ʻōlelo, aloha ʻohana, aloha ʻāina, a me ke aloha naʻauao. He hoʻohanohano kēia e mahalo aku iā ia no kona hoʻoulu ʻana i ka ʻōlelo a ka mauli ola o ka Hawaiʻi ma ke kahua ʻana i hoʻo, ma ke kahua āna i hoʻopaʻa ai no kāna mau pua makamae o Kauaʻi. Eia mai nā manu o ke kaiāulu o Oʻahu nei e hāpai ana i ka leo aloha no nā lei o Mānokalanipō. E hāpai ana i ka leo pule no ka hoʻi ʻoluʻolu o Kumu Pūnohu i kona ʻāina laʻelaʻe, a he leo hauʻoli wale i ka uʻi o Kauaʻi hemolele i ka mālie. E nanea i ka hoʻolohe i kēia mau kamaliʻi kūpaʻa i ka hoʻōla mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha nui e nā Pūnana Leo o Oʻahu. Kāneohe, kahi pūlama pumehana e, hana ia pa'a nei home, i lele kikaha i ho'ola i e, i lele kikaha i ho'ola i e, ye, ye, ye. E hō mai ka paʻipaʻi no kēia mau keiki, keu a ke akamai, keu a ke auliʻi. Mahalo nui iā ʻoukou ko ʻoukou hīmeni ʻana mai me ko ʻoukou mau leo nahenahe. I hōʻaheahe mai nei ko mākou mau pepeiao a ko mākou kino ua lono i ka leo, ua lono hoʻi i ka leo ualo o ka ʻāina. A ʻo ia. No laila ko māua mahalo i nā keiki o ka Pūnana Leo, nā Pūnana Leo like ʻole o Oʻahu mai ka ihu o nā moku i Hālupai o Mānoa a kau akula i nā ʻiwa kīkaha i ke aheahe o Kaʻala a i pā nō hoʻi i ka makani Waikōloa i kō ai ke pai ʻana o ka leo i kēia lā. Aloha nui nō hoʻi i ke kāwelu o Nuʻuanu i hiehie ai ʻo nā Koʻolau i pūnana ai ka leo. Aloha nui e nā keiki. A, ʻo ia. Ua helu ʻoukou, ʻehia keiki hele mai ka ipu leo walaʻau? Helu ʻoukou? ʻEkolu, yeah? ʻOluʻolu kahi kanaka hoʻolele leo nei, ʻae ʻo ia. ʻIke wau i nā kumu. ʻAʻole, ʻaʻole, hele mai, hele mai. ʻAʻole ʻo ia hoʻopio. E ʻae i ka leo o nā keiki. Maikaʻi. Mahalo a nui e ko ka Pūnana Leo, ka ʻAha Pūnana Leo, mahalo a nui iā ʻoukou. A ke aloha nui i kahi kumu keu a ka maikaʻi ʻo Kumu Pūnohu Mead. E paʻipaʻi lima kākou no Kumu Pūnohu Mead me kāna mau hana a pau loa, me nā keiki, nā kamaliʻi hoʻi o Kauaʻi. Ua nui kāna hana, ua ʻauamo nui ʻo ia i nā ʻano kuleana like ʻole. Mahalo nui ʻia kāna hana me kona molia ʻana no ka pono o nā keiki, no ka pono o ka lāhui nō hoʻi. A ʻo ia, no laila e hoʻomau kākou i kēia papahana nei, ʻeā? ʻAe. A ʻo kekahi māhele o ko kākou hoʻomau ʻana i kā kākou papahana, ʻo ia nō ko kākou hāpai mau ʻana, ko kākou kei mau ʻana i ka mahalo. ʻO ia. A i nā ka poʻe nāna i kākoʻo i kēia papahana. ʻO ia. A e hoʻomaka nō hoʻi kākou me ke Kulanui o Kapiʻolani nei, na lākou i hoʻolako i kēia ʻāina nani e ʻākoakoa ai kākou i ka ʻōnohi o nā kai i waena konu nō hoʻi o ko kākou moku ʻo Oʻahu a lua. No laila, mahalo nui iā Kapiʻolani Community College a me ko lākou, kā lākou poʻe nāna i hoʻolaukaʻi i kēia papahana. ʻO ia nō, a ʻo kekahi mea kākoʻo nui, ʻo ia hoʻi ke Kula ʻo Kamehameha, ka papahana ʻo Kaiāulu nō hoʻi. ʻIke wau iā lākou ma ʻō ma ʻaneʻi ma kēia ʻano hanana Hawaiʻi, ʻeā? He mea nui ko lākou kākoʻo, e? ʻAe, a ma lalo nō o ka malu o KS Kaiāulu, aia nō hoʻi ka papahana ʻo Kanaeokana, a ko lā, kā kā lākou hana nui ʻo ka hoʻo, hoʻonui ʻana i ka ʻike o ko kākou lāhui e pili ana i nā mea koʻikoʻi i ko kākou lāhui. Keu hoʻi i kēia makahiki i ka hiki ʻana aku i ka, um, ka pau ʻana o nā, um, nā noi ʻāina a, a ka pūʻali koa. A ke hiki aku nei kākou i kēia wā e kūkākūkā hou ʻia ai ko lākou noho ʻana ma Hawaiʻi, a pehea lā lākou Pehea lā? e noho ana nō, a i ʻole, e noʻonoʻo ana ka poʻe Hawaiʻi, e hoʻoikaika ana ka poʻe Hawaiʻi, e hoʻokuoʻo ana ko Hawaiʻi pae ʻāina, e pale aku, e pale aku i ka ʻino a ka, ka pūʻali koa e hana mai ana iā kākou. Mahalo, mahalo. A ʻo kekahi kākoʻo nui hou aku, a na lākou i kūkulu i kēia kahua nani a kāua e kū nei, ʻeā? ʻO Nana, ua lele ʻo Maui. A no laila, he leo mahalo kēia i ka Hawaiian Council nō hoʻi, Hawaiʻi Sound and Stage. Mahalo nui iā ʻoukou. A e ʻā mai ana nā kukui i loko o kekahi wā ma ka napoʻo ʻana o ka lā e ʻike ʻia ai Koʻu ʻaoʻao nani hiehie. ʻAe, e aho, he nani māua ke kū māua i loko o ke aka, ʻaʻole ke mālama ka, ka ʻōnohi piha o ko māua mau maka. A mahalo hoʻi iā Kealo Piko a me Kahala Hotel, Papa Ola Lōkahi, Kākou Collective, The Pasha Group, Inspired Closets, Ka Mea Designs, na lākou i hō mai he wahi lū mai he wahi kenikeni i paʻa ai kēia kahua a kākou i kēia lā. Mahalo nō hoʻi iā lākou. A ʻoiai ua hāpai mai ʻoe i kēia manaʻo no Ka Mea Designs, no laila, e ka ipu, ua makana ʻia mai kāua he mau lole. A ʻo wai ka poʻe hoihoi i ka ʻike ʻana iā Kaipu e catwalk mai no kākou? Ua hoihoi anei? I mea e hōʻike ʻoiaʻiʻo ai i ka nani hiehie o kona lole i hana maiau ʻia e ka mea designs. O pono ʻoe e um, kākāʻōlelo mai i hiki ʻO ia nō. i pana noʻu e hahai ʻole ai. Ke, kakali, kakali. Ha, hō mai, paikau mai iaʻu. No laila, e ke anaina, kōkua mai. E paʻipaʻi lima ana kākou. Hiki nō? No laila, penei ka paʻipaʻi lima. Hiki nō. Hoʻomau ʻoukou. Hoʻomau ʻoukou. Ka ipu hōʻike mai. Whoa. Stick to your day job, ka ipu. oh, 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 twirl a lani, twirl lani, twirl lani. Ua poni kona lole. Ua poni ʻia wau, ʻaʻole he mea hulahula. Mahalo e Mea Designs. Mahalo, mahalo, mahalo. ʻAe, ʻae. A pehea Leo, nāu nō paha e hulahula mai, e hōʻike mai. Oh. ʻAe. ʻAʻole pono e noi hou mai. Oh. Makemake ʻoe i kēia e Kaʻalehia ana hulahula ʻoe? mai? Shua lā ʻeono lā. Shua lā ʻeana lā ʻea ʻeā, wahi a ke mele. Mākaukau. Dum, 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 dum. Kaʻi ana mai ʻo Leo, kaʻi ana mai ʻo Leo, me kona lele, mea, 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 mea mai nei ʻo Leo, he lole nani hoʻi tau. He lole nani hoʻi tau. A he keu, he keu, he keu nō hoʻi ʻo Keu the Brand. Mahalo i ka hoʻolālā ʻana mai iā ʻO ia Pau Ke Leo. nō. Helu ʻekahi ʻoe, ka ipu. Helu ʻekahi. Nānā wau iā Legendary. ʻO ia I nō. ke ʻoukou kēnā hulahula, kratata. E, ka poʻe, a? A no laila, pono wau e haʻi hou iā ʻoukou, you know, ʻo kēia peʻahi lima nei, kaʻu mea punahele. Noho wau ma Waiʻanae, wela, wela loa. Pāpā ʻia kaʻu mau keiki e hoʻopā i kēia peʻahi nei, no ka mea, ʻo ia kaʻu karakatatatata. Karatatatatata. ʻO ia ka mea ani, ka mea pāʻani punahele a kaʻu mau kaikamahine. Hauʻoli wau i kona ola ʻana, he hoʻokahi makahiki e hoʻolauleʻa kākou. E ola loa kou E ola inoa loa. e Keu the Brand. Yes. I hahai mau ai ka makani iā ʻoe. ʻAʻole ʻoe e ake ana i ka liu o ka makani. ʻO ia. A no laila, e ko Waiau mā, ua mākaukau anei? Ai nō lākou ke kū nei i ka ʻO ia nō, no wahi laila. mākaukau, kahi e liuliu ai lākou. A no laila, e malu mai a nanea ma lalo o ke alo o ke Akua. E lohe a ʻike maka i ke kāmau o nei kahua paʻa o ko kākou mauli ola, i loko o ke aloha ʻōlelo a me ke aloha ʻāina. Me ia mau leo aloha, e hoʻohanohano ʻia nei ʻo ʻAnakē Kahiau Wallace lāua ʻo ʻAnakē Haunani Miyasato o Kaulana Mahina no ko lāua hānai ʻana aku i ka ʻike o ko kākou mau kūpuna ma nā kāuna o nā pō mahina. No laila, eia maila nā keiki aloha ʻāina, nā keiki aloha ʻōlelo, nā keiki aloha lāhui, nā kama hoʻi o ko Waiau. noho i lalo. E Kalena, ʻo wai kēia pō? ʻO Akua kēia pō. He pō maikaʻi no ke kanu ʻana i ke kalo, ka ʻuala, ka maiʻa, he pō maikaʻi hoʻi no ka lawaiʻa ʻana. Ma kahi o ka hapalua hola ʻelima o ke ahiahi ka wā haku o Akua. Maliʻa paha ke piʻi nei ka mahina ʻo Akua ma ka ʻalihi lani i kēia manawa. He mea nui ka mahina iā kākou. Inā paʻa nā mahina iā kākou, hiki nō ke hoʻolālā i nā wā kūpono no ke no ke kanu ʻana a me ka ʻohiʻohi ʻana i nā mea kanu, ka lawaiʻa ʻana. Hiki hoʻi iā kākou ke kuhi i ke ʻano o ke kai ma nā hola like ʻole ke mau, a ke maopopo ke ʻano o ke kai iā ʻoe. Maopopo paha ke ʻano o ka iʻa e loaʻa ai, a inā. Hui, e mālie mai, nui ka ʻike e hoʻopaʻa ai. Pehea lā e hoʻopaʻa ai i nā mea a pau? Pololei nō ʻoe. E hoʻomaka paha me nā inoa o nā pō mahina. Hiki nō. Mahalo e ʻAnakē Haunani Miyasato i kāna aʻo ʻana i nā kuhi lima no kamaliʻi ʻike ʻole i ka helu pō. A mahalo hoʻi iā ʻAnakē Kahiau Wallace i kāna haku ʻana i ke mele ʻo Nā Anahulu o ka Pō Mahina. E Koaiau, mākaukau anei ʻoukou? ʻAe! A, a, ʻo ia. Kamaliʻi ʻike ʻole i ka helu pō. Muku nei, muku ka malama. Hilo nei, kau ka hoaka. E haku, e haole, puna mōhalu hua akua. Hōkū Mahealani kulu. ʻEkolu lāʻau, ʻekolu ʻole, ʻekolu lāoa. Kane lono kahi muku. Eia mai ʻo Hilo hoa kapu, a laila hiki maila ʻo Mahina o Kū. Kūkaʻi, kūlua, kūkolu, kūpau. E paipai lima kākou no kahi kula o Waiau. Mahalo nui e Waiau. A no laila, eia mai ke kuisa. ʻEhia anahulu o ka pō mahina? ʻEkolu. Pane hou mai. ʻEhia anahulu o ka pō mahina? ʻEkolu. Oh, manaʻolana wau ua paʻa ka ʻike ma muli o kēlā mau mele i mele ʻia. Mahalo nui iā ʻoukou e nā keiki me ka hōʻike pū i kēlā me kēia pōʻali, uh, pō mahina. Ua ʻike ʻoukou i nā keiki e kū ana i mua me nā hōʻailona ma luna o ka lole. Ua nani maoli. Mahalo, mahalo, mahalo. ʻAe, a mahalo hou iā ʻAnakē Kahiau Wallace a me ʻAnakē Haunani Miyasato a no ko lāua haku ʻana i ia mele e paʻa ai nā pō a me nā anahulu hoʻi o ke kaulana mahina. A ʻo ia, a ʻoiai kākou ma ʻaneʻi, kuhi wau e makemake ana ʻoukou e kūʻai makana, He ʻelua paha pule a hōʻea mai ka lā, lā aloha, lā pepehi a kuke, he aha lā? Oh, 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 oh. Ka mea e kū ai i kou makemake. Ka lā i make ai ʻo Lono. Oh, wīhā. Aloha nō, Lono. Aloha nō e Lono. Lono i ka makahiki. Yeah. Ua, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Eia naʻe, manaʻolana wau hele ʻoukou kākoʻo i kēia mau pā ʻoihana. Kākoʻo aku i ka Pūnana Leo o Waiʻanae, aia iā lākou ka mea inu a me ka ʻai māmā, ka ʻau manu nō hoʻi, ka Pūnana Leo o Nuʻuanu. Kākoʻo iā lākou, aia iā lākou ke kope. Ke kope. Auē! Pehea nā makua luhi i kā ʻoukou mau keiki, kēia mau momi makamae e hoʻoluhi mai ana iā kākou e hoʻāla aʻe, hoʻāla aʻe ka lāhui i ka inu ʻana i ke kope. Aia paha ma laila ke kope e hiaʻā maka o Kona. ʻO ia. Koe aku ia. Hele ʻoukou hoʻāʻo. ʻAi nō i ka mea e paila ana i ka wai. A malia paha e luana ana ʻoukou i kēia mau ula a e hele ana nō paha ʻoukou a pōloli, a ua lako mai nō ko kākou hale nei i ka mea ʻai. E kipa aku ʻoukou iā Ollie's Kitchen, kipa aku ʻoukou iā Tutu's Food Company, Kipa aku ʻoukou iā Wendy's Vibes, iā lākou o ka Haukohi. Haukohi. Mm, Haukohi. Haukohi. A me Aloha Acai paha inā ʻoe ʻono i ka mea ʻono. Mm. A Kaulana Grinds hoʻi, kaulana i ka grind ʻana i nā grinds a Kaulana Grinds. Kaulana Grinds. A me ka Pūnana Leo Waialua, me kā lākou ʻAi ka Lima. A me ka ʻohana De Soto hoʻi i hoʻolako mai nei i kekahi mau hua ʻai no kā kākou papa ʻaina o kēia ahiahi. ʻO ia nō, a e kipa kākou i kēia mau hale peʻa no lākou ka ʻikepili o kēia mau papahana, Papa Ola Lōkahi mā, ka ʻAha Pūnana Leo, Kohe Mālamalama o Kanaloa Protect Kahoʻolawe Fund! Oh, lohe wau iā ʻoukou! Yes! Kākou Collective, Hiwa Creations, Lilia Poliʻahu Studio, Noʻonoʻo Hana, Hōʻailona, Hawaiian Accessories, PBS Hawaiʻi, me ke Kula Kaiapuni ʻo Ānuenue. E, a ʻo kēia papahana ʻo Pai Ka Leo, ʻaʻole ia he, a, he mea nō ia no ka ʻōlelo, akā he mea nō ia no nā ʻano mea like ʻole i pili i ko kākou lāhui. No laila, pēlā nō ka māhele ʻana o nā kālepa o kēia ahiahi, ʻaʻole ʻo nā kālepa a pau he poʻe kālepa kūʻai, akā ʻo ka, ka nui o lākou, he poʻe kālepa hoʻonaʻauao i naʻauao ai kākou o ka lāhui Hawaiʻi. E like nō hoʻi me ka ʻōlelo a Kalani Kauikeaouli, Kamehameha ʻEkolu, He aupuni palapala koʻu, ʻo ke kanaka naʻauao, ʻo ia koʻu kanaka. ʻAʻohe kanaka naʻaupō i ko kākou aupuni. No laila, e hele aku kākou, pai aʻe ka leo, pai aʻe nō hoʻi ko kākou noʻonoʻo ʻana i paepae paʻa ko kākou kahua. ʻO ia. A no laila, e wehewehe paha wau no nā mea e hiki mai ana ma kēia papahana a kāua. A no laila, i loko o kekahi mau minuke e mālama ʻia ana he pānela na ke kula ʻo Kapiʻolani Community College, na lākou e mālama i kēlā pānela walaʻau, pānela kūkā kamaʻilio paha. E kūkā ana e pili ana i kahi a. piha makahiki nui ʻana o kēia kahua kula nei, he 80 makahiki o Kapiʻolani Community College i kēia makahiki. No laila, e piʻi mai ana lākou i ke kahua nei e hoʻowalaʻau e pili ana i nā ʻano papahana like ʻole a lākou e hana ana no ka pai ʻana aʻe i nā haumāna nele a hune i haʻalelea ʻia e ke au māʻuleʻule e kūnewa aʻe nei. ʻOiai, he mea nui ka naʻauao, he ala nō hoʻi ia e hoʻoholomua ai i ko kākou lāhui, a ʻo Kapiʻolani Community College kekahi keʻehina e pae aku ai kākou i ka mauli ola. ʻO ia nō, a ma hope o Kapiʻolani Community College e ʻike ana kākou, e lohe ana kākou i nā leo o nā keiki, nā haumāna mai ke kula kaiapuni ʻo Pūʻōhala. E ō Pūʻōhala. No Koʻolau. ʻAuhea ʻoukou, Koʻolau mā? Koʻolau loa, Koʻolau poko, ʻO ia. Nā pali hāuliuli hoʻi. ʻO ia. A laila ma hope mai kuʻu wahi kula i ka makani Kaiāulu, i kahi e kīkaha mālie ai nā ʻiwa, ka waihona e mālama ana ko lākou wā mele, ko lākou wā hīmeni. ʻAe, ma ka Ma nā pahu hoʻoleoleo paha i lawe ʻia mai Waiʻanae mai. ʻO ia, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Ma hope o ka waihona, e mālama ʻia he wā no ke kula kaiapuni ʻo Waimānalo. E ō ko Waimānalo, ua aia nō lākou i Koʻolau kēia kakahiaka ʻO ia. e kei aʻe ana i ka leo ma ka papahana ʻo Ola Ola Ka Ka ʻĪ ʻĪ, a, ʻo ia. ma Windward Mall kēia lā. No laila, lana koʻu manaʻo, ua hele aku nō paha ka kekahi o kākou i nā ʻO ia. ʻano papahana like ʻole a e, no kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi e hiki mai ana i ka lā ʻapōpō ʻo Ola Ka ʻO ka leo hiehie o ke Koʻolau i nehinei, Ola Ka ʻĪ i kēia kakahiaka, Pai Ka Leo Pai Ka kēia Leo. manawa, a he nui hou aku ana nā papahana e mālama ʻO ʻia ia. ana ma kekahi kihi a kahi kihi o ko kākou pae ʻāina no kēia makahiki, kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia Kēia nō. ola ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi no ka hapanui o kākou, ʻaʻole anei? ʻAe, a laila ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue, nā E koa o ō. Ānuenue. ʻAuhea ʻoukou e koa Ānuenue, nā koa o Ānuenue. Oh, aia he ʻelua koa i mua nei. Oh, i mua e nā koa, Oh, i inu mua i e ka nā. wai ʻawaʻawa. ʻO ia. A laila, e pani ʻia kēia ʻaha mele kēia pai ka leo me kekahi kanaka he puʻukani hīmeni nona ka inoa ʻo Kamaka Camarillo. E, Kamaka Camarillo, e piʻi mai, e piʻi mai. E piʻi Aloha mai nō. nō. A no laila, e ke anaina e noho mai, e nanea mai, e kipa aku i kēlā me kēia hale peʻa, E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ko kākou noho ʻana ma ʻaneʻi, e kani ka ʻōlelo ma kēlā kihi kēia kihi o ka ʻāina, a e nanea, e pai aʻe i ka leo. ʻO ia. A ʻo ia, e wāwā akula ko kākou leo kulāiwi i ke kula i hō mai ai ka ʻike o ko kākou mau kūpuna i pāhola mai ma loko o kā kākou ʻōlelo. A ke lana nei ko māua manaʻo e hiki mai ana ko māua, ko māua maha ʻana ʻO nā mamo o ke kula ʻo Kapiʻolani Community College nei, a na lākou e hoʻomāʻikeʻike mai i kekahi mau papahana a lākou ma ma ʻaneʻi ke kula kaiāulu nei. A ʻo kekahi mea hou aku paha a kākou e noʻonoʻo ai iā kākou e ʻākoakoa ana, ʻo ia nō kēnā ʻōlelo kaulana a Hiʻiaka i ka poli o Pele, e mālama i ka hoa kanaka, e ʻike hoʻi i ka hoa kanaka o kipa hewa ke aloha i ka ʻīlio. A i ko kākou ʻākoakoa ʻana i kēia lā, eia nō i kou ʻaoʻao ke kū nei kou poʻohiwi, ke hina nei i kou kua, i kou mau kua nō ia i kua no kākou i lāhui ai. No laila, e mai noho wale me kou ʻohana ponoʻī, mai kahu wale i kāu mau keiki ponoʻī, e kipa aku e ʻike i ka hoa kanaka no ka mea ma o kēia ʻano papahana a kākou e like me Pai Ka Leo, e ulu ai nā pilina ma waena o nā kanaka like ʻole o ko kākou lāhui. He wahi nō kēia e kūkulu ai i paepae no kākou e hoʻolulu ai, e like nō me kēnā ʻōlelo kaulana i haku ʻia e Kauanoe Kimura, kekahi meʻe o kā kākou ʻōlelo. Ma o ka paʻa ʻana o ke kahua e ala aʻe ai ka ʻī, ka mahi, ka palena, i hiki aku ai kākou a lei i ka lei o ka lanakila. No laila, eia nō kekahi poʻe e pai aʻe ana i ko kākou lāhui o Kapiʻolani Community College nei. ʻAe, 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 eia mai, eia mai kā lākou. Aloha mai kākou, aloha. A i kēia makahiki, ua piha ʻo Kapiʻolani nei he 80 makahiki. Oh, mahalo nui. A no laila, ua makemake mākou e hāʻawi aku i kekahi mau makana i nā haumāna i komo mua a i puka paha mai Kapiʻolani nei. No laila, inā ua hele mua ʻoe i ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani, e hele mai a e kū laina a e nīnauele mākou iā ʻoe i kekahi mau nīnau. O, ʻo Nana, eia ka mua. Kani ka pū, mū, ʻo ia, mahalo. Hele mai, hele mai. Mai hilahila e like me aʻu. A, ʻo ia, no laila, ʻo wai kou inoa? Aloha mai, ʻo wau Malani Bilyeu. ʻAe, ʻano kamaʻāina wau i kēlā inoa, ʻo, ʻo wai hou kou inoa? Malani Bilyeu. A, ʻo ia kēlā ipu a, leo mai Kalapana mai. ʻO kou makua kāne kēlā? ʻAe. ʻO ia nō. No laila, he haumāna, ua puka ʻoe mai ke kula nui kaiāulu o Kapiʻolani, a i, a i ʻole, aia nō ʻoe ma ʻaneʻi i kēia manawa? Uh, he haumāna komo hou wau. ʻAkahi nō ʻoe a hoʻomaka? ʻAe. A he aha kāu mekia, kāu major nō hoʻi? Aia wau ma ke kula kuke. Maikaʻi, mahalo. Mamake ʻoe e sample? A, ʻaʻole, mahalo, mahalo. A, ua puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe hea? Ua puka wau mai Kawaikini. Ma Kauaʻi? A ʻo ia, mahalo. No laila, e hāʻawi iā ia kekahi mau makana, ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻAʻohe haumāna ʻē aʻe i hele mua i Kapiʻolani a i ʻole aia nō ʻoe ma Kapiʻolani kēia manawa. A, a ʻo ia, eia nō ʻo ʻekolu. A ʻo ia, mahalo nui. Hele mai. Hihi! ʻO ia, ʻo wai kou inoa? ʻO wau ʻo ʻEkolu. A ua puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe hea? Mai uh, Kane, uh, Kanalui, St. Louis nō hoʻi. Aloha. A makahiki hea ʻoe i komo ai i Kapiʻolani nei? Oh, ka wā kahiko. ʻAʻole. ʻAʻole wau ʻike uh, ka makahiki uh, 20 kahi ʻole paha. ʻO ia, ʻaʻole lōʻihi loa. A he aha kāu hana i kēia manawa? He makua kāne kēia manawa. A ʻo ia, mahalo. A ke kula hea kāu mau keiki e hele ai? Uh, ke kula o Waiau. A, mahalo nui. A hoʻomanaʻo ʻoe i kekahi o kāu mau kumu i ʻaneʻi ma Kapiʻolani? ʻO ʻoe kuʻu kumu punahele. Mahalo. Okay, mahalo ʻo ʻekolu kēia. Ua uē au i kēia lā. Ke ʻike ana ʻoe, ua uē au. Like, oh, no, naʻu nui ka hauʻoli no kou aʻo mai. Mahalo i ke kuʻu kumu. Mahalo nui. A, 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 aloha. A, makana. A eia kekahi o kā mākou mau kumu, ka hele, hele mai, ʻo kou manawa kēia. Aloha, uh, ma hea ʻo Mokihana, Walea, Kū, e hele mai, haʻiʻōlelo, e ʻoluʻolu. Nā haumāna ʻē aʻe uh, mai Ānuenue mai, e hele mai. Um, aʻo wau ma kekahi pōlama kū o Early College ma Ānuenue. And um, maikaʻi loa nā haumāna i laila. Aloha mai kākou. ʻO wau nō ʻo Kumu Kauʻi Keola, like me Kumu Kahele, aʻo wau ma ka papa lamakū no ka Early College hoʻi ma ke Kula Kaiapuni o Ānuenue. Kēia makahiki, kapa ʻia ka papa Hawaiian 290, ʻo ia hoʻi ma ka ʻōlelo ka ʻike. Aia kekahi o nā haumāna ma ʻaneʻi, akā ʻaʻole lākou i kipa mai e Mokihana Walea e nā haumāna ma kaʻu papa kēia makahiki, kuʻu mele Keola, Elikapeka, hiki ke kipa mai a he mau makana paha a he helu ʻai keu no ka papa. E kipa mai. Aia ma hea ʻoukou? Hui! E nā haumāna. Aia ʻo Kū, ua ʻike maka wau iā Kū, puka ʻo ia i ʻelua makahiki aku nei. ʻO Aio Hiapo. Eia nō. E, e aho e waiho i ka hilahila ma ka hope. E hīmeni ana. E hīmeni ana. Oh, he kamaliʻi. Hele mai, hele mai. Nānā ka wiwo ʻole. I kekahi makahiki e hiki mai ana, he haumāna ma kēia kula nei, ʻeā? ʻO wai kou inoa? Maʻealani. Oh, ʻo wai kou mau makua? Um, ʻekolu a me Kei. Oh, ʻo ia kou, kou makua kāne? ʻO ʻekolu. ʻO ʻekolu. Aia ma hea kou hale? Huh? Kou hale. Noho ʻoe ma hea? Oʻahu. Ma Oʻahu, noho ʻoe ma Oʻahu. ʻO mahalo. A ʻo wai ka inoa kāu kula? Um, Waiau. Ke kula kaiapuni o Waiau. And ʻo wai ke kumu? Kumu Leila. Kumu Leila. ʻO mahalo aku iā ia. Mahalo Kumu Leila. Mahalo. Hiki ke hāʻawi hou. Na ʻelua makana no kou ʻohana. Mahalo nui. Mai poina. Kēia ke kula, ke mākaukau, ʻeā? Mahalo. Eia nō kekahi. ʻO wai? Aloha. ʻO wai kou inoa? ʻO wau Hiapo. Hiapo, kou inoa ʻohana? Uh, koʻu inoa ʻohana ʻo Kanekoa, koʻu inoa hope. Kanekoa. He haumāna ʻoe ma ʻaneʻi i kēia manawa a i ʻole ua puka? ʻAʻole. Puka au i ke makahiki 20, a kala mai, 2024. He aha ka mekia? He mekia ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. ʻO, ʻo wai kāu kumu ma ʻaneʻi no ka ʻōlelo Hawaiʻi? Uh, ʻo Kaliko Aloha uh, kaʻu kumu i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ke kula nui uh, o Hawaiʻi ma Mānoa. ʻEā. ʻO wai kāu kumu ma laila? ʻO Kalamae. Ma ke kula nui? ʻAe, ke kula, ʻO wai ʻae. ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma laila? Ma laila. ʻAe. ʻO, ʻo Kaliko Aloha. ʻAe. ʻAe. Aia um, au i ke papa um, ʻōlelo Hawaiʻi ʻekolu ʻole lua wale nō. ʻEā. Mahalo. ʻAe. Mahalo. ʻAe. He makana. Mahalo nui. He ʻohana Krug. Ma hea ʻo ia? Kahoku a Sing? Kāhea ʻia. ʻO Paʻahana ʻo ia. ʻO aia ʻo Walea me Mokihana. ʻOlua hele mai. Oh. Oh, okay. Um, oha e ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo o kūpuna iā kākou a pau. Aloha mai kākou, wau nō Mokihana Keliʻikoa Kapololū. He pukana o ke kula kaiapuni o Ānuenue, ka makahiki 20 25. Welina pumehana kākou. Walea Nāmākalani Kapole Kalima koʻu inoa. A he pukana wau no ke kula kaiapuni o Ānuenue ka makahiki 2025. Um, ma ko mākou, ma ko māua um, wā ma ka papa 11 a me ka papa alakaʻi, aia nō māua ma ʻekolu ʻokoʻa, pa, papa ʻokoʻa. ʻO ia hoʻi ka, ma ka Piʻolani, um, ʻo ia hoʻi ka Hawaiian 290, nā kumu Kauʻi, Keola, ʻo ia hoʻi, ʻO ka Papa Lāʻau Lapaʻau me Kumu Kahele a me ka Hawaiian Studies 107 me Kumu Kahele. Oh. Mahalo. Whoa, hō mai ka paʻipaʻi no ka Piʻolani Community College. Yeah. Nui ko lākou wehewehe ʻana e pili ana i kā lākou mau papahana e pai aʻe ana i nā haumāna puka ʻana mai ke kula kaiapuni a me kā lākou mau papahana early college, yeah, he papahana ia e komo ai nā haumāna um, i nā papa kulanui iā lākou ma ke kula kiʻekiʻe i komo ai lākou ma ke kulanui a ai lākou mau keʻehina i mua o ka, uh, ka hū a me ka laʻolaʻo uh, i nele i ia mau pōmaikaʻi uh, o ke komo ʻana i nā papa. Um, a ua noi ʻia wau e kono mai i kekahi uh, i ka luna hoʻomalu o kēia papahana holoʻokoʻa. He pukana nō hoʻi ʻo ia no kēia kahua kula nei o ka Piʻolani Community College. E hō mai ka paʻipaʻi no ka Hōkū a sing ka star nō hoʻi. Uh, aloha nui kākou e ka ʻohana, aloha! Aloha e like hoʻi me ka manaʻo a ka ipu i hāpai ai. Uh, ua puka nō wau, he pukana nō wau o kēia kula nui o ka Piʻolani. Uh, mau makahiki aku nei, ua komo wau ma hope o ka neʻe ʻana mai Waimea. Komo wau i ʻekolu mau kula ʻokoʻa ma ʻaneʻi, a ma lalo o ka malu o nā waʻa a me nā pua mā, ua puka lanakila a kēia manawa ua hoʻi hou wau i kēia ʻano piko i mālama ai i ke aʻo a me ka hoʻonui Hoʻonui ʻike i hiki ke hoʻōla hou ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a e ʻoluʻolu e hō mai i ka paʻipaʻi no Pai Ka Leo ma ke kula nui o ka Piʻolani. Pehea kākou, maikaʻi? ʻAe. I ʻike ʻoukou, ʻoi aku ka nui o nā kānaka i kēia makahiki ma mua o kēlā makahiki aku nei, no laila mahalo iā ʻoukou ka hōʻea ʻana mai a mahalo pū i nā limahana o ka Piʻolani a kēia manawa makemake wau e kono I ka papa alakaʻi ʻo Keu the Brand, no laila e ʻoluʻolu e Keu the Brand mā. Hō mai ka pa, ka paʻipaʻi no E Keu ka mā. poʻe nāna i hoʻolālā kēia papahana o Pai Ka Leo. Whoop, whoop. ʻAe, no laila ma loko nō o kēia maʻalahi o ka hoʻolālā ʻana i kekahi hanana nui no 3000 a ʻoi kanaka, um, he hana nui, ʻeā, a ʻike ʻia, pono ke kōkua ma nā ʻano like ʻole, no laila, eia mai kekahi mau lālā o ka Papa Alakaʻi, ʻo Maka Caston Fisher, he kupa no Waialua, he ʻohana Pūnana Leo Waialua, pēia pū me ke Kula Kaiapuni o Waiau. A eia mai ʻo Kaleolani Alo, ke kahu, ke kahu ola nani o ka Pūnana Leo o Mānoa. Woohoo! A eia pū ʻo Haunani Miyasato, Nona nā kaulana mahina a me Kiʻi Kalo Productions, a aia pū ʻo Kaleo Manuel i ʻō a i ʻaneʻi. Hōʻoia ana ʻo ia i nā kini ʻōpala, a aia ʻo Keila Ah-Sing ma, ma Hilo, ʻaʻole ʻo ia i hōʻea. Akā, kekahi hoʻolaha i ʻike ʻoukou, no ka hale peʻa o Kaʻaumanu, He kūʻai emi kā lākou, no laila kipa koke ʻoukou, aia nā lole aloha like ʻole ma ka hale peʻa Kaʻaumanu. Akā, ʻo ia ihola, ʻo ia nō, mahalo nui iā ʻoukou ka hōʻea ʻana mai, mai mākou mai, ʻo Keu, i pai ka leo nani iā ʻoukou pākahi a pau. Aloha! Oh, mahalo piha e ko ka papa alakaʻi o Keu the Brand. A ʻike ʻia ko lākou paʻahana mau, a no lākou ke eʻe nei i ke kahua me kā lākou poʻe walkie-talkie. ʻAʻohe mū o ka walkie-talkie, e walkie-talkie ana i ʻō, walkie-talkie ana i ʻaneʻi. A ʻo kekahi papahana a kākou a i kēia kahi pāʻani leʻaleʻa nō paha a kākou e hōʻeuʻeu aʻe ai i ke anaina, um, ua hāpai mai nei kuʻu hoa ʻo Leo i ka manaʻo, malia paha e hoʻokūkū a kahului Lono Maoli Pao kākou. Oh! Kāne Lono Maoli Pao, ʻike ʻoukou, Janken Pao nō hoʻi. Okay? E hō mai nā keiki, hō mai nā, uh, nā lima mikiʻoi, nā lima mikiʻala, a na ʻoukou nō hoʻi e lanakila aʻe i kekahi mea mai loko mai o kēia ʻeke piha i nā lako, i nā mea pāʻani, a me nā mea e hoʻohiehie ai i ko kākou nohona. Mai i makana ʻoluʻolu ʻia mai nā kālepa a puni o kēia. No laila, inā ʻoe hoihoi i ke kūʻai emi, eia ke kūʻai emi maoli, ʻaʻohe kālā e lūlū aʻe ai, ʻo ka pāʻani wale nō, ʻo ka ʻeleu o ka lima wale nō ka mea e lanakila ai. Oh, eia mai nā, kai, nā keiki ke ʻākoakoa nei. Oh, he nui ʻino ko, ko Nānākuli mā. A i no lākou ke pālule ʻia nei e, e Princess Ruta nō hoʻi. Nui kamaliʻi, nui ʻōmoʻomo palaoa, e? ʻO ia nō ka ʻōlelo e pili ana iā Princess Ruta. E? She's a wonderful princess, darling. ʻO ia nō hoʻi ka ʻōlelo i hoʻopaʻa ʻia ma loko o ka, uh, nā līpine uh, o nā līpine mānaleo. Okay? ka leo Hawaiʻi. Oh my God. E, e hia lā makahiki ala wako ka papa palapala leo. E, e poina wale nō. Okay? Oh, auē ka nui o nā keiki ke kū mai nei ka paila. Okay. Pehea Pehea e kumu Leo, mākaukau paha nā keiki ma ka papa ʻekolu, kū ana ma ka ʻaoʻao ʻākau i uka aʻe, i uka aʻe ʻoukou. A laila, nā keiki ʻōpiopio noho ʻoukou ma ka ʻaoʻao hema. Okay? Okay? Okay, e huli ʻoukou, ʻimi i pakanā. Ke, ke mākaukau mai nei, ke liuliu mai nei nā keiki. Ke mākaukau ʻoukou e nā keiki? Ma kaʻu kāhea ʻoukou e pāʻani ai, mākaukau? ʻAe, no laila, ma ke kāhea ʻana, kāne, lono, maoli, Pao, puka akula kā ʻoukou koho, okay? ʻO ka pepa, ʻo ka pōhaku, ʻo ka ʻūpā paha. Okay? Mākaukau, mākaukau, ʻo, ʻo, ʻo ia. Kāne, lono, maoli, pao! Oh! Okay, ʻo wai ka lanakila, ʻo wai ka lanakila? Okay? Nā keiki ʻeo, kala mai, aloha ʻoukou. Holomua ana kākou me ka poʻe lanakila. Malia paha, lanakila ʻoe kēia makahiki aʻe. Okay? Nā lanakila, ʻimi i pakanā lanakila. ʻImi i pakanā lanakila, okay? Kou hoa like e hāpai ana ka lima. Okay? Ua paʻa mai nei nā paʻa o ka poʻe lanakila. Okay? Nā paʻa lanakila. Kāne, lono, maoli, pao! Oh, ua lanakila hou ke awe ʻula. Ke, hāpai kou lima inā ʻoe lanakila, hāpai kou lima inā ʻoe lanakila. Okay? A ka piʻo me kena keiki kāne, Keweʻula ʻImi ka ihoa. Lepe ula ula. Cha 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 cha. Lepe o ka mo. O. Ah. Ah. E mako kau na poe, ka, na poe keiki lanakila. Ka piʻo, ka piʻo. Ko hoa maneʻi. Keweoloho ka ihoa maneʻi. ʻImi kekahi. Pāʻani me kekahi. Okay. Okay, ua lanakila hou ka piʻo. Mākaukau ʻoukou, ʻoukou maneʻi. Kāne, Lono, Maoli, Pao. ʻO wai ka lanakila? ʻO wai ka lanakila? Hāpai kou lima ka lanakila. Okay, ʻimi hou i paʻa lanakila. ʻImi hou i paʻa lanakila. Hui hou me kou mau hoa lanakila. Tita, tita. Maneʻi, kou hoa paio, maneʻi. ʻOlua, hāpai lima. Okay, okay, okay. Komo i loko o ka ʻāuna o nā kanaka lanakila. Komo i loko o ka ʻāuna o nā kanaka lanakila. A, a, ʻo ia. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Lanakila. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Okay. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Okay, okay. Kēia ka puni hope. Kāne, Lono, Maoli, Pao. Woo! Hō mai ka paʻipaʻi no kā kākou lanakila o kēia ahiahi. Oh, hōmaikaʻi nui i kēia kaikamahine no ke kula kaiapuni o Waiau. ʻO wai kou inoa? Kaʻohuonālani. Mahalo nui e Kaʻohuonālani. Ua maikaʻi kāu hana. Paipai lima kākou. Ke bebe, hiki iā ʻoe ke haʻalele, mahalo kou hele ʻana mai, kou pāʻani ʻana mai. You know, kēia mau lā, we gotta makaʻala, cause they throw the, the bomb. And Oh, then, oh, oh, oh. Manawa, whoa. Oh, drop. Hey, we stopped the bombing Kahoʻolawe. Whoa. Mau makahiki aku nei. ʻO ʻAʻohe ia. wā no ka hoʻopahūpahū ʻana. ʻO ia Ma kēia nō. lā. Okay. Hiki Ah, nō. Pehea lā kēnā kaikamahine, nui o ka paʻahana a me ke akamai, kiʻi ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia kiʻi nā ʻai māmā, kiʻi ʻo ia i ka pepa a me nā peni, nā noka e kakaha ai. ʻAuē Akamai ko ʻo ia. Waiau. Akamai. Maikaʻi a paʻahana nō hoʻi ua mau keiki lā. Wīhā. No laila, loaʻa kekahi mau makana hou aku e makana aku ai, ʻeā? ʻAe, he mau makana nō. A no laila, pāʻani a hō mai. Hō mai. Hō mai. E hō mai ka ʻike mai luna mai ē. O nā E mea hō huna mai. noʻeau. O nā pākeke o ʻoukou. ʻO ia nō. Okay. Ke, no laila, eia kuʻu manaʻo. E hō mai ke kāleka kākī Costco. Hō mai he kāleka kākī Costco. Costco. Kāleka kākī. Kāleka kākī. Holo mai. Kāleka kākī Costco. Kāleka kākī Costco. Hōʻike mai. City, city. Ka hui city. Oh, mm-hmm. A hinahina ʻo ia. A hinahina nō. ʻO nani hiehie ka maka e paʻa nei ma kahi kāleka. Eia lā kāu makana, mai poina i ke kāleka, Tita. ʻAe, mai poina i ke ʻO ia. kāleka. He aha hou Akā, aku? maikaʻi loa ke customer service no kēnā kāleka Costco. Mahalo. No laila, inā paha ua lilo, ua mālama ʻia nō. ʻO ia No ka mea, he nō. kāleka maikaʻi loa ia. Hiki nō, hiki nō. He aha hou A, aku? pehea, pehea. E hō mai, e hō mai he lole manaola. He lole manaola. Kekahi Lole e ʻaʻahu ana i ka manaola. lole manaola. Hō mai. ʻAʻohe Lole. kanaka. ʻAʻohe kanaka aloha i ka humuhumu a ka poʻe ʻĪnia? ʻAʻole? ʻInidonesia. ʻAʻole. Oh, Ka okay. ʻāina nani o Bali. ʻAʻohe, okay, ʻaʻohe poʻe me ka lole manaola e aloha ana i kēia lā? Oh, ʻaʻohe paha kanaka hoʻolohe ana i ka poʻe wāwā ana ka leo ma ke kahua nei. Okay. Hiki nō. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. Uh, e hō mai he hae Hawaiʻi. Kekahi mea me ka hae Hawaiʻi. Kahi mea me ka hae Hawaiʻi. Hele mai. Oh! Oh, e welo ka hae. Oh, hoʻokahi ʻohana e hoʻolohe ana i kēia lā. ʻO ia nō. Oh. Pehea, makemake paha ʻoukou i ka Animal Cracker! Woo! Hiki nō. Mahalo. Uh, pehea, pehea. E hō mai he ʻāpala, he uaki ʻāpala. He Uaki uaki ʻāpala. ʻāpala. A i ʻole he uaki akamai. ʻāpala. O, ke holo mai nei Uaki kekahi akamai. keiki. ʻAuhea ʻoe. ʻAe, ʻae, and then, oh, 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 she went, he, oh, Oh, yeah, ua ʻaʻe mahalo ʻia. e kuʻu ʻanela. Ka Eia, he mau ʻanela, pepa mahalo. palaka e kakaha i kā ʻoukou mau kakaha. A no laila, ʻoiai ua aʻo kā, ua, ua ʻano haku kāua i kēia hua ʻōlelo i ka maka, kēlā makahiki aku nei. E hoʻomanaʻo mai. ʻAuhea ka poʻe me kekahi kelepona Samasunga! Oh, ke kelepona Samasunga! Kelepona Samasunga! Ke kelepona Samasunga anei e kelekiko ana i nā kelekiko Oh, o hōʻike maʻomaʻo. mai ka Samasunga. Oh! No, no, wehe, wehe. So, oh, wow, yep. You on the dark side, yeah, baby. Oh, yeah. Oh, Samasunga. Paipai lima no ka Samasunga. ʻAe. ʻO ia nō. Pono kekahi e hoʻokūkū me Silicon Valley, ʻaʻole anei. E You aho, know. e aho ke loaʻa ka hoʻokūkū ʻana. ʻO ia nō. Ke. Mm. Pehea, pehea. Loaʻa nei paha he ʻapo lima gula Hawaiʻi i kekahi. ʻApo lima gula Hawaiʻi i kekahi. ʻApo lima gula? ʻApo lima gula. Crank, crank, crank no Jingle hoʻi. jangles ma ka Jingle lima. jangles, ʻEā? jingle jangles. ʻApo lima kula Hawaiʻi. Oh, ʻapo lima kula Hawaiʻi. Ua hōʻea mai he ʻelua. Jingle jangles. Oh my God. Oh, ai hōʻike mai. A ua make kau Oh. haukalima. Wīhā. ʻElua makana. Oh, he mea hiki nō, bebe. Oh, brother, maikaʻi. Iā ʻoe ke ʻeke. Na, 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 na. Kala mai. Kala mai, ua Kala pau nā mai, ua makana. lohi ʻoe. Ah. Leʻa, leʻa maoli nō. Mahalo iā ʻoe e ka ipu ke alakaʻi ʻana ma kēia mau pāʻani leʻaleʻa a Oh, kāua. mahalo i kou leo aheahe e hoʻoikaika mai nei iaʻu ma ke kahua Oh, nei. yeah. We'll just add the, you know, catwalk to our resume no hoʻi. Catwalk, alakaʻi pāʻani, you know, hoʻolaukaʻi keiki, kēlā ʻano. ʻAe. ʻO ia, A ʻo ia. maliʻa paha ua lawa ke, ke anaina i ko kāua leo. Ua lawa no ka nō manawa. Um, e kuapo ana um, nā lima hana paʻahana ʻO o ia. neʻi i nā uh, pahu leo. No laila, eia nō māua ke hoʻi nei me ka ʻaleʻale o ka wai. Ke aloha nui iā ʻoukou e nanea mai i kēia mau mele Hawaiʻi. nānā i ka mukula, i ana i ka lala. Ana uiki kala, a o ia e kai. Ana uiki kala, a o ia e kai. A he kui hewa koula, a ia i ka poli. A ina mai ka puana, hoʻolala i ka nuku manu. Haina mai ka puana, o halala i ka nuku manu. ia. No laila, mahalo nui iā ʻoukou ka hoʻomanawanui ʻana mai. E eia mai ke kula i ka poli o nā pali hāuliuli o nā Koʻolau i halehale aʻela i ka pūʻō pūʻō hala. A eia mai lākou ke pūʻō pūʻō mai nei e eʻe papa, e neʻe papa mai ana e eʻe i ke kahua i ke ʻāwai nei e kani mai ko lākou mau leo kani leʻa hiehie o ke Koʻolau. Kāhuli aʻela ana me ka ua ʻĀpuakea e hālana ana i lalo o ʻIolekaʻa e kaha mai ana i ke kahua nei, a i lele a i ʻaʻe aʻela ia kilohana i luna lā o kona hua nui, ke kaupaku kehakeha o kēia moku. Hō mai ke aloha no Pūʻōhala. Hō mai ka paʻipaʻi. Aloha, ʻo wau ʻo ʻAlilia Laukapouli ua o Finau, ke keiki aloha a Christopher lāua ʻo Teuila Finau. No Oʻahu mai au i ka moku o Koʻolaupoko i ke ahupuaʻa o Kahaluʻu. He keiki ʻōlelo Hawaiʻi au ʻo mākou ke kula kaiapuni o Pūʻōhala. E mele ana mākou iā Kulāiwi. Mahalo. ʻōlelo. Enakini. Aloha mai kākou. ʻO Tumopele Alofa Emma Kenny koʻu inoa. No Kāmoa mai au akā ke noho nei au i Kaneohe i kēia mau lā. ʻO Brandy Cutler lāua ʻo Rex Okeni koʻu mau mākua. ʻO mākou ke kula kaiapuni ʻo Pūʻōhala. Aia au ma ka papa ʻehā. E mele pū ana mākou i ka moʻolelo i ka mele kaulana ʻo E Nā Kini. Mahalo. Mahalo, Tuma. Aloha, ʻo Kaʻahukalani Ahuwela koʻu inoa. Aia au ma ka papa ʻelua ma ke kula kaiapuni o Pūʻōhala. I kēia lā e hīmeni ana mākou i ka mele Aloha Au I Kuʻu Home. Mahalo. Hula, kumu. Mino aka hula kākou. Aloha. Aloha mai kākou, Niuhi Kalaniahuwela koʻu inoa, aia au ma ka papa, ha, papa ʻehā, a i kēia lā e hīmeni mākou i nā pua koʻolau. Hō mai ka paʻipaʻi no nā pua lei, nā pua koʻolau o Pūʻōhala. A ʻo ia, mahalo nui iā ʻoukou e nā pua koʻolau i hāpai aʻe nei, i pai aʻe i ko kākou ʻōlelo hiwahiwa. A eia nō mai kahi ʻaoʻao o ko kākou mokupuni nei i ka ʻōnohi o nā kai, a hiki loa aku i ka moku kāʻili lā o kēia mokupuni, ka moku nō hoʻi ʻo Waiʻanae i ka malu o ka o ka makani Kaiāulu e aheahe mālie ana, e hō mai ka paʻipaʻi no ka waihona o ka naʻauao. He mau ʻelele kēia na ke kaiāulu i kuluma i ke kāmau ʻana i ka pono o ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo. Ma lalo o ke alakaʻina a ke poʻo kula ʻo Kalehua Krug e kūlia ʻia ai ka hoʻokulāiwi ʻana, ka hoʻonaʻauao ʻana, a me ka hoʻokanaka makua pono ʻana i ka i ka ikaika kūloko o kēlā ʻelele kēia ʻelele. E oli mua ana lākou i ke oli kula ʻo Oli Aloha no Nānākuli i haku ʻia e Kalehua Krug, a me ke oli ʻo Wahine Lei ʻUla i haku ʻia e Haunani Bernardino. A iā pau ke oli ʻana, e mele ʻia ana ke mele ʻo Kuʻu Hae Aloha i haku ʻia e ka ʻohana Krug, e hoʻohanohano ai i ka hae nani o Hawaiʻi a me ona mau hoʻoilina hanohano. ʻO ka pua ʻoe o Pelekāne, ʻo ka pono ʻoe a Kamehameha, a ʻo ke ānuenue ʻoe e piʻo mau ana. E pani ʻia ana kā lākou hōʻikeʻike me ka hula ʻo Mānaiakalani, i haku ʻia e Kumu Leo Nā Hoʻoikaika Medeiros, no ka ʻelele kaulana a ke kaiāulu. ʻAʻohe kupuʻeu nāna e ʻaʻe aku iā ia, ʻo ka meʻe nui hoʻi o Nānākuli o Maui. E hō mai ka paʻipaʻi lima no nā ʻelele o ka waihona o ka naʻauao. A nānā, he lāhui nui ko lākou ke, ʻo ia mau nō ke eʻe mai nei. E nā haumāna e hoʻomākaukau kākou no ka hula ʻana. E nā keiki o ke kula haʻahaʻa, e noho kākou i lalo. Kahi, lua, kolu, hā. Mānaiakalani. Mākaukau? E ala, e ala, e a. Mānaiakalani ka mākau e Huki a uhuki mai, ʻuni hoʻokahi. Mānaiakalani ka mākau e Huki a uhuki mai, ʻuni hoʻokahi. E ala, e ala, e a. Makaliʻi ke aho i hilo ʻia. Hei aʻe i ka lā, a paʻa pono lā. Makaliʻi ke aho i hilo ʻia. Hei aʻe i ka lā, a paʻa pono lā. E ala, e ala, e a. He wahine kuku ka pā o Hina. Mālie mai ka lā, maloʻo pono lā. He wahine kuku ka pā o Hina. Mālie mai ka lā, maloʻo pono lā. E ala, e ala, e a. ʻAlai hua pī mālama i ke ahi. Kiʻina e hoʻā ke ahi moʻa ʻai. ʻAlai hua pī mālama i ke ahi. Kiʻina e hoʻā ke ahi moʻa ʻai lā. E ala, e ala, e a. Haʻina ʻia mai ana ka puana o Maui meʻe nui a ʻo Nānākuli. Haʻina ʻia mai ana ka puana o Maui meʻe nui a ʻo Nānākuli. E ala, e ala, e a. He mele no Maui ka meʻe nui a ʻo Nānākuli. E ke kula haʻahaʻa, e kū i luna, kahi, lua, kolu, hā. Huli. A ʻo ia hō mai ka paʻipaʻi no ka waihona a ka naʻauao. Nā ʻelele o ke aloha ʻāina i ka malu o ka puʻu o Haleakalā, kahi, kahi hele ʻia i ka lā e Maui. ʻO ia nō ka manaʻo o ia huaʻōlelo ʻeā, ka puʻu o Haleakalā, Helea ka lā ma Nānākuli. No laila, inā ʻoe lohe i kahi kanaka no Maui e kaena aʻe ana, no Maui nō ʻo Maui, e hu, ka, huli aʻe ʻoe iā ia, ʻōlelo aku, kuhi hewa kā ʻoe, ʻo Oʻahu nō hoʻi. ʻO Oʻahu nō hoʻi ka ʻōnohi o nā kai, ʻo ia nō kahi i hele ʻia ai ka lā e Maui. No laila, mahalo nui iā ʻoukou e ko ka waihona a ka naʻauao no ka hāpai ʻana mai i ia moʻolelo a me ka pai ʻana aʻe i ko kākou leo ma o ka paʻa ʻana o ka moʻolelo a ma o ia mele. Hū! Auē ka nui lāhui kanaka o Waiʻanae lā. I laila lā ko, la, ko kākou lāhui e ulana nei, e, lula, e lulana nei i Hawaiʻi nui a Kāne. A he leo hoʻomanaʻo kēia iā ʻoukou e pani ʻia ana uh, nā, nā hale peʻa a nā kālepa i ka hola ʻehiku. No laila, he 15 mau minuke i koe e hele aʻe ai ʻoukou e kiʻi a lawa pono ko ʻoukou makemake. Uh, no laila, e kipa aku ʻoukou iā Ollie's Kitchen, e kipa aku ʻoukou i ka Protect Kolawe ʻOhana, e kipa aku ʻoukou iā Papa Ola Lōkahi, e kipa aku ʻoukou iā, uh, i nā ʻano kālepa like ʻole e kūʻai ana i ka lole a me ka ʻai, nā mea ʻono hoʻi e kena ai ka puʻu. No laila, i loko nō o koʻu hiki ʻole ke ʻike iā lākou me kēia kukui e ʻā mai ana i kuʻu maka. A ua hiki mai nō hoʻi ka ke kula kaiapuni o Waimānalo. Kaulana hoʻi ʻo Waimānalo i ka pali o Makapuʻu i ke kai hāwanawana e kuʻi ana i nā pali. Hiehie hoʻi ʻo Mānana kukila i ke kai. Eia mai nā mamo o Mānana e ʻau aʻe ana a pae i uka i o Muliwaiōlena i ka wai mānalo hoʻi o Waimānalo. E hīmeni ana lākou ma lalo o ke ala, ma lalo o ke alakaʻina o kahi kumu Jonah Chang Purdy me ka GCP nō hoʻi a me kona mau kumu kākoʻo. A e hīmeni ana lākou i ke mele, kai mele kaulana a Baina Mossman i kapa ʻia ʻo Ka Pua Uʻi, e hoʻoheno ana i kāna, kā lākou lei, kā lākou milimili, e hōʻike ana i ke aloha kūʻiʻo o ka Hawaiʻi. A eia maila ke kula kaiapuni ʻo Waimānalo. E nā Hawaiʻi, nā welo, nā kāʻeʻaʻeʻa pulu ʻole, nā pulapula, nā iwaiwa, aloha! Eia mākou ke Kula Kaiapuni o Waimānalo. E i koʻu hoa ʻo Mahealani. Mahalo e Keawe, pehea ʻoe? Maikaʻi, pehea ʻoe? Hauʻoli au, nani ka ʻikena. ʻIke ʻia nā kūpuna, ʻike ʻia nā makua, ʻike pū ʻia nā kama. Nā pua uʻi hoʻi, no ʻoukou kēia mele, no ʻoukou kēia hula. No laila, e hoʻohāliu mai i ko ʻoukou maka, ko ʻoukou, o ko ʻoukou pepeiao. ʻEā, e ka poʻe kūpuna, e ka poʻe makua, no ʻoukou nō hoʻi kēia mele, no ʻoukou nō hoʻi kēia hula. Ka poʻe i hiʻipoi iā mākou, ka poʻe i kui ai i nā pua, a he lei hiehie, a he lei makamae hoʻi. No laila e nanea mai. A e pipili mau ka pōmaikaʻi kinikini a lehulehu iā ʻoukou. Mahalo. Hō mai ka paʻipaʻi no ke kula kaiapuni o Waimānalo. Aloha nō ua Waimānalo i kena i ko kākou puʻu. No laila, eia ke kāhea hope, last call nō hoʻi, e kiʻi ai ʻoukou i kā ʻoukou mau ʻono mai nā kālepa ʻoiai e paʻa ana nō i ka hola ʻehiku i ʻehiku minuke. ʻEhiku minuke koe o nā kālepa, a laila e wāwahi ʻia ana kā lākou mau hale peʻa. Kipa aku ʻoukou a kō kā ʻoukou ʻono. Eia nō kākou ke hoʻomanawanui nei i ke eʻe ʻana mai o kahi kula kaiapuni koʻikoʻi loa. ʻO ke kula nō hoʻi ia, ke kula mua nō hoʻi ia i loaʻa ai nā papa mai ka papa mālaaʻo a hiki aku i ka papa pukana o ka papa ʻumikumamālua. A ma o ke kū ʻana o ia kula i kū ai ko kākou ʻike ʻana, ko kākou hilinaʻi ʻana hoʻi ma ke ʻano he lāhui e makeʻe ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e pai aʻe ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He ʻoiaʻiʻo nō kā kākou ʻōlelo. He ʻōlelo nō ia e kū ana i ka moku. He ʻōlelo ia i hiki ke hoʻonaʻauao ʻia ai kā kākou mau keiki. He ʻōlelo ia i hiki ke lawelawe ʻia ai kākou ma nā kālepa. He, he ʻōlelo nō hoʻi ia i hiki ai iā kākou ke hele i ka haukapila. He ʻōlelo nō hoʻi ia i hiki ai iā kākou ke paio ma ke kapikala i loko nō o ke au politika. He ʻōlelo nō hoʻi ia i hiki ai ke hānai i kā kākou mau keiki. He ʻōlelo nō hoʻi ia i mau ai ko kākou lāhui. A ʻo ia huaʻōlelo mau, ʻaʻole ia he huaʻōlelo no ka mau a mau a mau wale nō, akā he huaʻōlelo nō ia no ka hoʻopaʻa ʻana i ko kākou lāhui. I lāhui ai kākou he lāhui. A ʻo ia lāhui ʻana, he ʻano hoʻolaʻa ʻana ia, he hoʻokapu ʻana ia. A ma o ke kūkulu ʻia ʻana o ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue i ʻike ai kākou, ua hiki ke lāhui ka lāhui Hawaiʻi. No laila, e ʻoluʻolu mai ʻoukou, hō mai ka paʻipaʻi no kēia kula i kūlaia ʻia, i hanohano nui, i kau aʻe i ka hie me ka hanohano, i noho i ka ʻolu o Pālolo, i ka malu nō hoʻi o Kaʻauhelemoa. O ʻauhele mai ʻoukou e Ānuenue, hōʻike mai i ka lāhui, ua lāhui aʻela ʻoukou. Aloha nō e Ānuenue ē. Bombay, Bombay. Oli pū kākou. O ke awela a i ke one nenehe o Niʻihau. Oʻahu lā. Welina mai me ke aloha, aloha ahiahi kākou. A ʻoiai e eʻeʻe ana ka hui nui loa o kēia ahiahi, a mamake wale wau e waiho i koʻu leo aloha, leo haʻahaʻa i mua o ʻoukou ka poʻe kākoʻo i kēia huakaʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. A ʻo kēia ahiahi, a e kū ana kēia poʻe haumāna o ke kula ʻo Ānuenue e waiho i ka leo oli, leo mele, a me ka hula i mea e kākoʻo ai i kēia huakaʻi. A eia kekahi, i kēia makahiki piha 30 makahiki a i ke kula ʻo Ānuenue, no laila, he mea nui hoʻohauʻoli ai ke kula kekahi, a nui koʻu mahalo a me ko kākou aloha i ke kākoʻo ʻana mai o ke kula i nā ʻohana, ke kaiāulu, a me ka lāhui i ko kākou kula. A ma ke kūʻono awāwa o Pālolo, a ʻeā. No laila, eia nō kākou, a mākou ke Kula Kaiapuni o Ānuenue, aloha. Ke aloha nui mai kākou, ʻo mākou kēia o ke Kula Kaiapuni o Ānuenue, mai ka papa manaʻo a i ka papa alakaʻi, a eia nō mākou e hīmeni a hula ana i ke mele, ʻo Pālolo Kuʻu Home, i kākau ʻia e Marvin Kanani Merrill no nā mea nani o Pālolo. Eia hou mākou e hīmeni ana i ka mele kula ʻo Lei Ānuenue i kākau ʻia e ka hui kumu o ke kula no nā mea waiwai o ka ʻāina a me ke kula. Mahalo. A ʻo ia. Nā leo moʻolelo pana ʻIke maka mākou i ka nani He hāmau loa ko leo Aloha ʻāina A ʻo ia, aloha nui mai kākou. Hō mai ka paʻipaʻi no ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. Ua piʻo ke ānuenue. Mahalo iā ʻoukou. Iā Baba no ka hoʻomanaʻo ʻana mai iā kākou, ʻo kēia ka piha makahiki 30 o kēia kula. A kulaia ʻia hoʻi. E hoʻohanohano ʻia nō no ka piha ʻana o 30 makahiki o ko kākou ʻike ʻana i ke ō ʻana o kā kākou ʻōlelo, ka pai ʻana nō hoʻi o ko kākou leo. ʻO ia. A e like nō me kā māua i hoʻolaha mua aʻe ai, ʻo kēia ka hoʻomaka ʻana o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Pepeluali i ka lā ʻapōpō. ʻO ia. No laila, he nui loa a lehulehu ana nā papahana e mālama ʻia ana e pai aʻe i ko kākou leo. E kipa kākou e hele. E hele nō. E kipa nō kākou e hele. ʻAʻole e lawa hoʻokahi ahiahi o ka pai ʻana i ka leo. ʻO kēlā kēia lā, he lā ia e pai aʻe ai ka leo. He lā nō hoʻi ia e ola ai ko kākou leo. A me ia manaʻo, eia nō ʻo Laiana Wong um, e komo pū ana, e hoʻolālā ana i kekahi papahana e hōʻike ana i ke ola, uh, ke ō ʻana nō hoʻi o kā kākou ʻōlelo. E nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, e ō! E ō! E nā aloha ʻāina, e ō! E ō! E ka lāhui Hawaiʻi, e ō! E ō! E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi! E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi! E paʻipaʻi lima kākou no nā kula pākahi a pau, nā kumu, nā poʻokumu, nā mākua, nā keiki. Hoʻomaikaʻi no kēia papahana. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. He leo kono kēia iā ʻoukou pākahi a pau e ka ʻohana. He ala kēia ma nā kula e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, pehea no ko kākou mau moʻolelo? Pehea lā e ola ai? He kono kēia. Kekahi moʻolelo kapa ʻia ʻo Moana ʻElua. Ua unuhi ʻia a paʻaleo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ko kākou waha ʻōlelo ʻo ka ipu ʻo ia nō ʻo Maui. He kono kēia iā ʻoukou pākahi a pau, e ka ʻohana. Moana ʻElua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēia Pōʻaono aʻe, ka lā ʻehiku o Pepeluali, ma ka hola ʻehā, ma ka hale hōʻikeʻike o Bihopa. Hiki nō ke naue mai? Hoihoi ʻoukou e nānā i nā kiʻiʻoniʻoni ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. Ma hope o kēia pō, hiki nō ke nānā ʻia ma Disney Plus kekahi. E loaʻa ana he ala e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kiʻiʻoniʻoni, ma nā moʻolelo. Hiki iā kākou ke paʻipaʻi lima no ka ʻōlelo Hawaiʻi? Piha! No laila, e ʻoluʻolu, e naue mai, e lawe pū i ka ʻohana, ua manuahi kēia papahana. Moana ʻElua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēia Pōʻaono aʻe, ka lā ʻehiku o Pepeluali ma ka hale hōʻikeʻike o Bihopa, ma ka mauʻu like me kēia, ka mauʻu ākea, e naue mai, e ʻākoakoa mai, Moana ʻElua. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi! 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 Aloha ʻāina! Aloha ʻāina! Aloha ʻāina! Aloha ʻāina! E ō! E ō! E ā! E ā! E ō! E ō! E ā! E ā! Mahalo nui iā ʻoukou, Moana ʻElua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, Hale Hōʻikeʻike o Bihopa. ʻO ia, paʻipaʻi lima kākou no Laiana. Mahalo ka hoʻolaha ʻana mai i kēlā. A he pukana kaiapuni ʻo ia. ʻAe, mai ke kula nō ʻo Ānuenue. Wīhā! No laila, ʻaʻole ia he kula mai ka wā o nā nānala mai, he 30 wale nō makahiki o ia kula. E ʻike ʻoukou i ka, ka ʻōpiopio o kahi Laiana nei. ʻO ia. Uh, quick translation, ke? Uh, Moana 2, you like see them in Hawaiian, Bishop Museum next week Saturday. Next Great week lawn. Saturday. For free, for free at the Bishop Museum. ʻAe. A ʻo kekahi mea, a he paisikala kaʻu na Erika Ishii kēia paisikala. Erika Ishii, hele mai T. I get your ID and your paisikala. So love it. Uh, hele mai. Hele mai a ki'i e Erica Ishii. I have your waleta, Mary. Gimme, Aia ia'u. gimme, Erica Ishii. Gimme, gimme, Erica Ishii. Auhea ʻoe. Be on the lookout. Okay. A ʻo kekahi mea, e hoihoi ana paha nā kānaka o ka ʻaoʻao komohana o kēia mokupuni. West E- Side? West Side. ʻAuhea ʻoukou Nānākuli mā. Oh, oh, oh. I think they went lele a hoʻi aku. Yeah, aia lākou ma Nānākuli, miss. Yeah, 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 ua ʻO hoʻi. ke kaona kēia. This is Ah, ka ʻo ia ahupuaʻa nō. of town kēia. ʻO Townie kēia, he ke hiki nō. Eia naʻe, e mālama ʻia ana nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, a e kumu Kahanuola Solitario, ʻeā? Eō. E mālama ʻia ana kēia mau papa no ʻehā pule, Four a weeks. e aʻo ʻia ka ʻōlelo ma o ka launa kanaka, ka ʻai pū ʻana, Kaʻu punahele. ke mele ʻana, ʻO ia. ma Moani's Bar and Bistro ma Kapolei. Moani's. Ma Moani's. Oh, ʻo ia kaʻu mau hana punahele, ka launa pū Mhm. ʻana, ka ʻai, ke ʻai pū ʻana, a me ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo ʻO ia Hawaiʻi. nō. No laila, inā hoihoi, aia kekahi hoʻolaha, hiki nō ke ʻimi iā Kumu Kahanuola ma luna o uh, Instagram nō hoʻi. Instagram nō hoʻi. Uh, e, pili, uh, e hoʻopili mai, ʻeā, e ʻimi iā ia. No laila, e kainoa kākou no ia mau papa, he ʻehā papa, aʻo i ka ʻōlelo, ʻai i ka mea ʻai ʻono, launa kanaka, mele, hīmeni, all the things. Hauʻoli loa kākou. A ʻo kekahi mea, e pani ʻia ana ka mākeke. No laila, e, uh, e kipa kākou no ka mea, makemake nā kumu o ke kula, ua, ʻo ka Pūnana Leo o Waiʻanae iā ʻoukou e kūʻai pau loa i ka paipika mai iā lākou mai. Waiʻanae is trying to get rid of pizza, okay? If you gotta feed the villages, hele ʻoukou kipa iā Waiʻanae, they have a special nō hoʻi for a full pizza. Uh, you can go kipa aku i nā kumu ma laila, kipa iā Malanai mā. They're running their special to get rid of their paipika. And okay? since you know they're desperate, you can negotiate prices. Yes. Yes. Kalepa aku, kalepa mai. Yes, kalepa. Kūʻai aku, kūʻai mai nō hoʻi. Mahalo hou iā Keu the Brand i ko lākou hoʻolālā ʻana i kēia papahana ʻo Pai Ka Leo. Ua keu nō. Ua keu hoʻi, ua paipai ʻia ʻO ia. ʻoukou pākahi a pau e mau ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻO ia. iā ʻoukou. He aha lā ia mea ʻo ka pai? ʻO ka pai, kamaʻāina paha kākou i ka huaʻōlelo ʻo pae. ʻAʻole ia ʻo ka pae. ʻOkoʻa ka pai, ʻokoʻa ka pae, no ka mea, ʻaʻole kākou e ʻailolo i ka American pie nō hoʻi. ʻO kā kākou e kamaʻilio nei, ʻo ia nō kēia pai ʻana aʻe e like nō me ka paipai. Paipai ʻoe i kāu keiki e hoʻopau i kāna mea ʻai. Paipai ʻoe i kou hoa e kuapo lole i ʻole ʻo ia hilahila ke puka ʻo ia i mua o ke ākea. ʻAe. Paipai kākou i kekahi kekahi i ʻoi aku ai ko kākou hōʻikeʻike ʻana iā kākou iho i loko nō o kēia ʻO ia. ao māʻuleʻule. ʻO ia nō kēia pai ʻana o ka leo, ka hoʻoikaika ʻana i kā kākou leo, e like me ka inoa o kā kākou waha ʻōlelo keu a ka uʻi ma ʻaneʻi, ʻo Leo nā Hoʻoikaika. Oh, e pai aʻe nō, mahalo. e hoʻoikaika aʻe nō i ko kākou leo kulāiwi. A no laila, ʻo ia aloha nō ia nou e kuʻu hoa waha ʻōlelo o ka ipu, ka ipu lau makani o Lono, ka mea nāna e haʻi moʻolelo ʻoluʻolu mai iā kākou pākahi a pau, ka mea nāna i hoʻolaha maikaʻi aʻe i nā mea a pau loa i pono ai, i holo pono ai kēia papahana, kēia manawa e pākuʻi pū ʻoe i kēia hana ʻo ka hana catwalk, ʻo ka hana roll up the strings, ʻo ka hana put away the cords, ma luna o kāu moʻomōʻali hana, ʻeā? Ua akamai, ua ola, a ua pai ka leo. E hoʻi nō wau i ka hale a hoʻopihapiha hou i kaʻu CV. Pākuʻi a pākuʻi. Mahalo piha. A e noi paha wau iā ʻŌiwi TV, mahalo nui iā ʻoukou i ka paʻi wikiō ʻana i kēia ahiahi. Malia ʻO ia. paha na lākou hou mai ka wikiō o koʻu ʻolokaʻa ʻana ma ke kahua nei. ʻO ia A me nō. koʻu hoʻohilahila ʻana iaʻu iho i ʻike ai ka poʻe nāna e hai iaʻu, mai nō a noi iā ia e hulahula. ʻAʻole Eia pilikia. kekahi, eia aʻe kekahi hoʻolaha, kahi paisikala hou. Oh, na wai? Hoʻokahi um, kālā ma loko nei. Mahalo e kahe kili o ka nalu puhi pau. Kahe kili o ka nalu puhi pau, aia nō iā Kāu paisikala. Yeah, so FYI, PSA, gimme gimme, kahe kili o nā nalu, puhi pau, ke ʻoluʻolu, e piʻi mai kiʻi kāu paisikala. Um, we get 'em over here. Mahalo. A ʻo ia, a ʻoiai kokoke pau kēia papahana, he hoʻokahi wale nō puʻukani e koe mai ana. Makemake e mahalo aku i nā kākoʻo i kākoʻo nui mai iā kākou ma kēia papahana ʻo Pai Ka Leo. No laila, he leo mahalo a he leo aloha kēia iā Kapiʻolani Community College, iā KS Kamehameha Schools Kaiāulu, iā Hawaiian Council, Hawaiʻi Sound and Stage, a me Ke Alo Piko. He leo mahalo a he leo aloha kēia iā Kahala Hotel, Papa Ola Lōkahi, Kākou Collective, The Pasha Group, Inspired Closets, a ka pā ʻoihana na lākou i makana mai i kēia lole Wehi nani loa a māua ʻo Kaipu e komo nei, Ka Mea Designs. Mahalo hoʻi iā ʻoukou pākahi a pau. ʻAʻole e kū kēia ʻano papahana i ke kanaka hoʻokahi. ʻAʻole ʻO e ia. paʻa kēia kahua i ka noʻonoʻo ʻana o hoʻokahi kanaka. He lāhui kai pono no ka ʻO hoʻopaʻa ia. ʻana i kahi papahana e like me Pai Ka Leo. No laila, ʻo ʻoukou pākahi a pau kekahi i kākoʻo i kēia papahana. No ka mea, ua hiki mai he 600,600 kanaka i kēia Wīhā! papahana i kēia lā. No laila, mahalo nui e nā kaukani o ka lāhui Hawaiʻi i hiki mai i kēia pai ʻana aʻe o ka leo kulāiwi o ko kākou ʻāina, kā kākou ʻōlelo makuahine hoʻi. A eia aʻe ke hoʻomākaukau nei. A no laila, he mākaukau mai koe o kekahi puʻukani, kekahi kāne mele aku i nā mele e ʻoni mālie ai ko kākou kino, e nanea ai ka pepeiao, e ola ai ka ʻōlelo makuahine o kākou. A no laila, e ke anaina, e nā keiki, nā mākua, nā kūpuna, nā kumu, a me nā poʻokumu, e hō mai ka paʻipaʻi lima no kahi puʻukani hope loa o Pai Ka Leo 2026, paʻipaʻi lima kākou no Kamaka Camarillo! Kuʻi a ka hālāwai, aloha nui kākou, ʻo wau nō Kamaka Camarillo. E mamo nō hoʻi wau mai ka mokupuni o Maui, akā noho wau ma Makiki i kēia manawa. No kēia mele mua, he mele paipai kēia iā kākou e hoʻomau i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo a me ka moʻomeheu Hawaiʻi i mea e hoʻoikaika, hoʻoikaika ai I ka pilina me ka lāhui a me nā hanauna, hanauna e hiki mai ana. A no laila, eia nō kaʻu mele ʻo E Mama. iwi au E hoʻi ana nō wau E mama e mama e mama ke hoʻi mai nei E mama e mama e mama ke hoʻi mai nei Ke hoʻi mai nei E hui kala mai iaʻu kuʻu wahi papa e Ke hoʻi ana nei wau hoʻi hou i ka iwi kuamoʻo lāʻau I laila ana nō wau E mama e papa e papa ke hoʻi mai nei E papa e papa e papa ke hoʻi mai nei Oh, e lohe ia o mua e alali poha. Oh, e ke kai ate o e au. Oh, e mai nā mauna pau. He nani mai o i kau. A i ke kai Havana bana. E mama, e mama, e mama ke hoʻi mai nei. E papa, e papa, e papa ke hoʻi mai nei. E mama, e mama, e mama ke hoʻi mai nei. E mama, e mama, e mama ke hoʻi mai nei. E mama, e mama, e mama ke hoʻi mai nei. Nana i ke kumu hoʻi ka mole a paʻa ke kaua ke hoʻi mai nei. E homai no ka ike, homai ka ikaika, ulu pono ka ke hoʻi mai nei. E nana i ke kumu hoʻi ka mole a paʻa ke kaua leo. E homai no ka ike, homai ka ikaika, ulu pono ka hanauna hou, ke hoʻi mai nei. Song for the Hawaiian language and the culture. E mama. Mahalo nui. All right, once again, aloha folks, welcome down here to Paʻikalelo. Mahalo for joining us tonight. Again, my name's Kamaka. Gonna be jamming several tunes. Have a guest coming up later. But for this next one, I'd like to do originally a Bob Marley tune, but my good friends, Mr. Anthony Fluke and Nakana Wong, and I put together this version, Olelo Hawaii remix. If you know Bob Marley's music, you should know this song. The Lila are pili to our Hawaiian Independence Day known as La Ku'oko'a. So hope you enjoy this version. ʻokoʻa Kū i ka mana Mai poina e nā kanaka ʻŌiwi o ka ʻāina Me he kai ea lā E kuʻu pawa holomua No ka lā kūʻokoʻa E hoʻolauleʻa Hoʻomau i ke kūʻē E like me ka meʻe ʻO haʻalili o kupanaha O kēia kanaka Mahalo iā Kamehameha No ke kauoha Ua hoʻouna ʻia ʻO Timoteo mā I ka palapala lā I ka palapala lā No ka lā kūʻokoʻa E kū i ka mana Some Bob Marley right there. Hawaiian style, mahalo nui. All right, Paekaleo, if you guys know the words to this next one, please feel free to sing along. I'd like to send a special shout out to my good friend, Mr. Kavika Spili, for allowing me to collab on this one. Song that we dropped back in 2018, a while back. And the feedback that we got from, from this mele was nothing short of inspirational. Shout out also to our producer Nate Brallis and Ms. Paul Perkins and Elijah Perkins for helping us make the music video for this one. Here's a Bruno Mars, Bruno Mars tune re-entitled E Pi'i Mai. ke kalo, he ʻai a paʻipaʻi. E kanu ma ka loʻi, kanu, kanu no ka mōʻī. Hoʻokahi i ka wai a hoʻoulu ka ʻāina. Kau mai ka peʻa, holo ka waʻa. Holo i Tahiti, o maʻamaʻa. Pono no kēia, pono no kēlā. Hana ia i ka ia alohi mai no ke kai. Ku hou poʻo aku i ka wai ai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Hua i ka puna wai, leʻa leʻa i ka hana pāki ai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. U e hoʻi hui ʻolo aʻu, e heʻe i ka naʻu. Heʻe ana i ka lala, hoʻi ana i ka moku kuʻu ipo. Naʻu ʻoe he mālama pono, leʻa mau i ka makahilu. Piʻi i ka mauna, i luna o ke kaula, kikaʻa i ka lani, ʻo waila ka mahina he hōkū. Akua, ʻo ia nō, maikaʻi, ia nō mai ka peʻa, holo ka waʻa, holo i Tahiti, o maʻamaʻa, pono no kēia, pono no kēlā. Hana ia i ka ia alohi mai no ke kai, ku hou poʻo aku i ka wai ai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Hua i ka puna wai, leʻa leʻa i ka hana pāki ai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Mamake ʻia ka ʻulua. Eia nō wau, eia nō wau, me ʻauala, ʻauala, ʻauala i ke aho. E kuʻu pau i ku aloha e pili ka hua. E pili mai, e pili, pili mai, mai e ka pu alohi. He go my heart. He pili mai, hua i ka puna wai. Leʻa leʻa i ka hana pāki ai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. Laki no ʻoe e piʻi mai, e piʻi mai. So Bruno Mars, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, e piʻi mai, mahalo nui. All right, kākou, we got a couple more mele left before we gonna do one more before we call up a special guest. I'd like to send a shout out to my friends Anthony Fluke and Akana Wong for collabing with me on this next mele song that we put it out together as a tribute to our ali'i of Kawakahiko. So here's one that honors King Kamehameha the First, Chiefess Ke'elikolani, King David Kalakaua, and Queen Lili'uokalani. A song that recognizes them for some of the greatest contributions and legacies that they left behind for us as a lahui. So here's a song entitled E Ola Kākou E. And I hope you enjoy this one. mau nō e. Nā kūpuna a me nā pua e mahala e nei. E ola kākou e. E ola mau nō e. Ka ʻōlelo, nā moʻolelo, ka ʻāina aloha e. E hoʻohanohano i ke aliʻi o ka hiku o nā lani ʻo ia nō ka mea nāna ka hoʻoulu lāhui. E hoʻohanohano i ke kuini ʻo Liliʻulani ʻonipaʻa mau nō i ka Hawaiʻi. E ola kākou e, e ola kākou e, e ola mau nō e. Nā kūpuna a me nā pua e mahala e nei. E ola kākou e, e ola mau nō e. Ka ʻōlelo, nā moʻolelo o ka ʻāina aloha e. I ke ana uli kūpaiana wale i nā kolo ka lani welehu ka malama o lapa ka uila halulu ka ekili me ānuenue i ka pōʻeleʻele ʻūlino lino mau nā aliʻi o ke ao koʻakoʻa o Hawaiʻi a kūpaʻa wiwo ʻole ʻākoakoa ka akua hoʻomanaʻo i nā lani i hoʻomau me ke kūlia maoli e. E ola kākou e, e ola mau nō e. Nā kūpuna a me nā pua e mahala e nei. E ola kākou e, e ola mau nō e. Ka ʻōlelo, nā moʻolelo o ka ʻāina aloha e. E ola kākou e, e ola mau nō e. Ka ʻāina aloha e. Mele for Li'i of Kawakaiko. Mahalo nui. All right, kākou, we got one last mele for you. Gonna call my good friend, Miss Paul Perkins, to sing this song. This is the first song we ever got to put out into the honua. And so this is a song that I like to think of the lyrics being the voice of the Hawaiian culture, and if it had an actual voice, these would be the words it would speak to its people today. So here's a song entitled, Two. I Am the Way. 2, 2, check 1. Aloha mai kākou. Pehea ʻoukou kēia ahiahi ʻoluʻolu mai. ʻAʻole hiki iaʻu ke lohe. Pehea ʻoukou e ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi? A, ʻo ia. Kēia ka mea hope loa, a laila hiki ke hoʻi i ka hale. A, ʻo ia. Sisi nai nai. He wahi mele a Skank no ia no laila inā mamake e Neʻe mai i mua. A skank nō hoʻi. ʻAuhea ʻoe nā mamo aloha ʻāina e E kū mai, e kū mai e I am the seed born of the creator. I am the tree that grew from the seed. I am the branch of indigenous knowledge. I, I am the way. Yeah, I am the tale of 1,000 generations. I am the song that's preaching for change. I am the force refusing to settle. I, I am the way. I am the way. Your pilina is awaiting. Restore your culture that's been fading. No more than ever grasp our culture. I will never comply with the lies that they teach us today. I know that I, I am the way. Ooh, na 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 na. He ʻaʻaliʻi nō wau e kū makani, e kū kiaʻi no kuʻu ʻāina nei. Pai aku ka leo no kuʻu lāhui eia nō ke kua nei e paio mau nō e ka lāhui maopopo nō ua kahea nei no kākou ke kuleana eia nō ke kua nei ke kua nei e ʻauamo mai nei pane mai penei e ō mai e nā mamo e I am the way. Your Pilina is awaiting. You restore your culture that's been You fading. know more You than never ever grasp grasp our culture. I will never comply to the lies the system will say. 'Cause I know that I, I am the way. I am the way. Ke kua nei. I am the way. Ke kua nei. Yes, I am the way. Yeah, I know that I, I am the way. I am the way. Once again, mahalo nui kākou wau no Mahalo iā Kamaka, ʻoukou, o Pua Perkins kēia. A, ʻo ia. Mahalo Tune e again. Kamaka. Mahalo. A hui hou. Oh mai ka paʻipaʻi no Kamaka Camarillo! Pehea, ke lono mai nei paha he hana hou. Hana hou! Hana hou! ʻOluʻolu mai, pāheahea hou mai ko leo aloha. All right, hiki nō, hiki nō. All right, I'd say, what, maybe ʻelima, ʻelima makahiki aku nei ua uh, kākau, uh, kākau wau um, me Pua kēia mau lila no kēia, no ke ea o kekahi mele na Bob, Bob Marley. ʻAnakala Bob. And ua mamaka, mamake nui wau e hoʻoikaika i kaʻu ʻōlelo, so ua hoʻomaka wau i kēia pukaʻina hoʻohawaiʻi. Uh, i mea e hoʻoulu ai i kaʻu ʻōlelo. So, here's another Bob Marley remix, renamed Ola Nā Kupa ʻĀina. Hey, his birthday next week, yeah. Oh, yeah. How about another round of applause for the one-man band, Kamaka Camarillo? Over here, he building his own drum kit, his own bass line, and he playing all the licks, man. I want to be like him when I grow up. Aloha aina Ka koua pau Pili kanaka He ko i ko iloa He mamo no i Mai ka wā o wākea Mai ka holo i I hanau ai nā pua He ali'i ka ʻāina He kaua ke kanaka Ola no, ola no, ola no, ola nā kupa ʻāina Ola no, ola no, ola no, ola nā kupa ʻāina Oh, oh, oh. Maopopo, maopopo no hoi a'u I ke no, i ke no, i ke no Ai, e kui ka pono No ka moana a hiki kualono E oni pa'a, e oni pa'a mau, kākou a pau, e nakama. O makalapua, puana ke mele, ke aloha ʻāina, mai haʻalele. No kākou ke kuleana, e ali'i ka ʻāina. Sing it out. He kaua ke kanaka, ola no, ola no, ola no, ola nā kupa ʻāina. Ola no, ola no, ola no, ola nā kupa ʻāina. Oh, oh, oh. Maopopo, maopopo no iaʻu. I ke no, i ke no, i ke no wau a e kū i ka pono. No ka moana a i ke kualono. Ola no, ola no, ola no, ola na kupa aina. Ola no, ola no, ola no, ola na kupa aina. Ola no, ola no, ola no, ola na kupa aina. Eo, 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 e na kupa aina. Eo, e na kupa aina. A oia, mahalo nui ia pakahi a ʻoukou a pau. A oia. Mahalo nui ka hoku. Mahalo kākou. E ola nō nā kupa ʻāina, a he haʻina kūpono nō hoʻi ia no kēia pō o kēia pō i, e kulāia ana i ko kākou leo, kēia papahana ʻo Pai Ka Leo e paipai ana i kēlā kēia kanaka. ʻO ʻoe nō ke ō ʻana o ko kākou leo. No laila, mai nō a paʻa ka waha, e ʻekemu mai nō, e ʻekemu mai nō ka ʻōlelo kūpaʻa o ka ʻāina, ke alo, ke ʻōlelo o ko kākou makuahine, ka ʻōlelo o ko kākou ʻāina kulāiwi. A na wai lā kēia papahana i hoʻolālā, i hoʻolaukaʻi, ʻo Keu the Brand nō hoʻi ma lalo o ke alakaʻina a ka Hōkū a Sing e piʻi mai ana paha. Laki nō ʻoe e piʻi mai. Laki nō ʻoe e piʻi mai, piʻi mai. E ka Hōkū, he wahi leo mahalo paha kāu no ke anaina? He mahalo nō. Mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau ka hōʻea ʻana mai. Ua ʻike ʻia ka leʻaleʻa o ke ahiahi ma Pai Ka Leo, a he kono hoʻi kēia iā ʻoukou a pau e komo hou mai e like me ka mea i hoʻolaha ʻia ma ka nūhou mau manawa Every last Saturday of January, every year, Pai Ka Leo, no laila hui hou mai me kākou. Oh, yeah. A ma mua o ka haʻalele ʻana, e naue aku ʻoukou i kēia ʻaoʻao, e ke anaina, e piʻi ana nā kaʻa no nā kalepa ma kēia ʻaoʻao, no laila mālama i nā keiki, a hoʻi palekana ʻoukou. Aloha e ahiahi kākou, aloha! Mai poina e ʻohi i kā ʻoukou ʻōpala, e waiho i ka maʻemaʻe o kēia kahua, e ʻohi pono i kā ʻoukou mau ukana a pau, mai waiho i kāu paisikala, mai waiho i kāu mau keiki nō hoʻi. Lawe aku iā lākou i ka hale, ʻo ia. A no laila, iā kākou e haʻalele ana, e mele kākou. E mele kākou i kekahi mele e lōkahi ai kākou nā Hawaiʻi. A e mele pū mai. E Hawaiʻi e kuʻu one hānau e. Kuʻu home kulāiwi nei. ʻOli nō au i nā pono lani ou. E Hawaiʻi, aloha e. E hauʻoli, e hauʻoli e nā ʻōpio Hawaiʻi nei. E ʻOli e, ʻoli e, mai nā ahe a he makani e pā mai nei. Mau ke aloha no Hawaiʻi. E hauʻoli, e hauʻoli e nā ʻōpio Hawaiʻi nei. E ʻOli e, ʻoli e, mai nā ahe a he makani e pā mai nei. Mau ke aloha no Hawaiʻi. Mau ke aloha, mau ke aloha no Hawaiʻi. A hiki i kēia makahiki aʻe, e pai aʻe ka leo, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo a nui! ʻAe, kalaiwa palekana ʻoukou i ka hale, ko ʻoukou mau kūpuna me ʻoukou ma kēlā kihi kēia kihi. Pae pono ʻoukou i ka hale i kū ai ka leo i ka moku. A hoʻi hou kākou kēia makahiki aʻe, e pai aʻe ka leo, e pai aʻe, e pai nō. Aloha.